kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie ensoko bwa kiro mwancho muligereri nche Innocent Onyango Diana Ndemu togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwaterera serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi omwancho muri Ensoko TV igetaseni Ensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso w'umugusi mirna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemu Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana majia Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana majia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi Ensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662
Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Njito mageria bwita seni Ensoko TV ngokwania emambe yabono ngabwakire bya anonsia sore mambe yabono moro video Ensoko bwakire megata seni Ensoko TV chiga kimne chiga tokunyara to sanga naye tunya to kumanya chiga kibotote banga kana kita sena mbe yamugi wanchira buno mwanchito mageria kwena ebirengero byabo nabigo eriyo giriabwe megata seni Ensoko TV chiga kimne chiga tokunyara to sanga naye tonyara to semanya nabigo kumanya ni mwanchito mageria yetere namra butamelera demo. Karibu sana asomero by'Ensoko bwakire tunyare tugusangamo. Mwancho muligeli tichikabere nande awe n'umutinyi 10. Mwancho no muligeli nanda ndonse soberete mambi yabono go kwaninga itongo mu church yakara inara makwani yo. Nara makwani ngo kwanya na aye kwirenelinga itongo nuga yandonse soberete na senchira yo ekere rogose umwancho muligeli yotogote bitubugati asensemeli yo mtandao Facebook. Litogendera bosio tororenga litukulia chakire asenchira enkeranu maetenga kurugoro tichirimo litukulia obuna liare tegoro karara buya nabono kwabokire mirobeli litukulia lero kwa yebekire bosio na egentege tanga nitumaetenga nkeliyo kura yebekase obosio bwo monene kwa matebinga tatanya sai litukulia lerekera lingoli chaka lende aliyesengo tachabagoroke nyogo konyara gutwara magoro yo gutachochi gutacha gusosialia bonyare kwa babako goroko buno bonyansi umwancho muligere litogoteba lende ngo bonyansi no bugima nande asencherelia yo bwikira no umwancho muligere ninyegenete nga kwabokire gore ase liro balia Kenya abungo gatebi uri Nairobi osoka bachinsemo kiri chia Kiambu osoka toka uri chinsemo chia Muranga osoka toka uri Kajiado sejinka kichinde na bora nyore bwikira no nyene chinsemo kiri chia Naroko Scania TV yago otonyore gwetera asensemelia Signet abuno gotonyora asenchira yo bwikirano nae nore aseliro balia gusi sechisokoro jeto chiachete kera chia rueta ali bosongo chigacha ngora sabali yabo ngora iga bakarole bitunu lende bakarubisumu ali mate mugusi na asoete Kisumu nero agajete Kisumu agatige bisumu ora karuora kamane kwirana Nakiaro kare tu Kisumu ga macha moberete bobe nanga kie yu iswe maetembo na tu achaga goli chinswe sulede chikamutio kera najo chikamurusiyo no buruire bugacha na mago koronga tebe kanale ngano asirire tabu chinse mechi ya Kisumu aba murabaye bakamutiga mageka mugano turachi gukwana itukulinde tintagetiko iradaya na mangana mangi amago chaga bwese bitunu byitu bagatebe biya gusi kera litwa kine twakagure nge bitunu byitu bya gusi gole chinse mochi ya Kyong'ombe gole chinse mochi nde chios na Nkeumbu gwigora mwante ati babaliri nerororo mukatebinga yayo mwancho muligere chinse mochi ya Kyombu njiroro enchoro nyabiyosi chobiri ngwete jubili chobiri no gotoka chinse mechi no le chinse mochi chia Gesima ukamanya kwa gendo gaswa chinse mochi ya Iranda no kali go chinse mochi chia Bobasi mwancho muligere yandonse soberete Scania TV yago otonyora sensemeli ya pang abuno gotonyora bune Ensoko TV unyara kwa bagokuigwa emirobeli yaitu asenchire bwikira na gosonsa aiga no gosonsa na konyara kwa bakonyora enchire ngawo yobuligerelia liyo tana koraro mwancho muligereli ekogaraga igatu kwanike gusichi nsemero ngebere nanye
asama tukata nabere yiki aina mangana nari gukora ko banera asinini igoro y'Ensoko TV umwancu muri riri ni Innocent Onyango nabuna nagatebiri rero ntici kabiri nagatebye kara tokuri bara tuguchaka limo tichirimo tuacha tichi kabiri tichi gatatu tuikali bono guchimbo siali tuatebye liane lia tano na ande tuasoe enyongesa tuamanye ukuri limo kubi urende tichi kabiri umwancu muri riri ndose soberete ndandi muna nagatebiri igo tugutura kera tuagutulire twagoreta ngora gwasoire rero ninyegenete bana ngogenda balese chisemo chiskuru oboyeyi bachi basoma kuri gisemi ilibanyara kwa bakorango ubugima bwabo onchuli mwancu muri riri andonsi asole nyara kaba okweyaligania senchira yobikirano nande bunayo mwana okagendese skuru nimanye teaching kiye kibona na kici amatemo yego runga examination period twagatebi guna bari mu kinga kicite kare twalige skuru ngo mwako mugima kwabere wo karaki wo kuburugera bora kinga kiciyo kikogesa cyegire nkigo kikogesa afwese birengera biyago birikonyo gatebi guno bire gento ngiye gutama kaliyo lebekemo ninkiyanjire lakini tuwe babiyonse yakogera rende inere nchira engiya yo gukinige sakunana nabuna twagatabira umwancu muri riri gogotonyora ase chinsemo kiri cy'umutandao Facebook nabwo nyara kabago to follow ogenda YouTube onyara kabago subscribe nande ogenda ase namba yito yesim 0788666663 abu nabwo nyara kabago tumira SMS gosogenda ase semo ya WhatsApp naro onyara kabago tulikira message yawo Diana Burandi nara namanye tenjira go chokora Diana nchenara arandiria bateri yakwe gato tobere clip manchito morgeri abna to tenane tyankwariganya somoro birian soko bwakire kinga kimine kiga twonya to semania twatebanya buno magusi tunya to kwena ne birengeryo nabegoriyo gire tongo tebyanga ekero kwena ikiripyeto nabutambe to teba igoge ko ba 30 seconds ni simya ugo ko yebeka iga obonchira buno boiga kwanyara go kubike kiripo ko 30 seconds kwena ne birengeryo byago gwakwane nkwara ya manchito morgeria na kinga kito tebyanga kwa ba chinse mu kire kingia toto kanga gole bolere go sasa taliagia ekrepkere professional to goteba na ekero go chikokirgeri matukagocha okonyara go kokiwana kero kyo wigo kasumtana ito Facebook not Facebook not live when Ensoko TV go ka YouTube not live when Ensoko TV na wigo ogenda utubwatia simtandao yetu ya Facebook X Instagram X enero Instagram na bega sisemo chia TikTok to follow Twitter to follow not Ensoko TV we ka YouTube nyamo subscribe tonya to subscribe buna omugusi nawe gomnegeta sengen Ensoko TV nawe go chinga kitugende to wakiranga mbiyamono ogende to chore geta seni gitu Ensoko TV nawe go gende to chingira emirobere yaitu megeta seni Ensoko TV chinga kimini chigani maite abangde mwabukire muyariganire manjito murgerire tunogende to kuyarigania kogende emirobere yako emambe yabono barimo ko endegas barimo ko endasi skuru korendo manchito muri ni maitenga emambe yabeno no gasaine kuyarigania anyumba gagu nabana no bari gagu na gasaine ko barigania banyari bagwikira na skuru korende no gasabwa itongari tukuriya rero nando kwegena gwitongari tweri ndikiko kobera ligia kigakirwa ngo tebyanga tugende gucengera mire bitemeta sengen Ensoko TV nawe tugende tugucengera umurobire Ensoko bwakire twanyara togosemania twanyara tukumanyania nawe go gusukama tumuno magusi Mancho muri riri ni mata selio geli kwali gure nande asenchire liyo wikirano nikabona gwasoira somtandao ni ndoje Bismarck mukuago tebe protector senior agatebe delegate kurukisi getembe Nubia niko ndani na my beloved wife Sharon, my son Eugene na my daughter Gabriela and my dad Ateka watching live mbiyamono asogenda te gutuligere Barnabas ke basokuru chinsemo chiri chia Qatar do agatebe Ensoko ne yemo na maene Ensoko ne yemo asagoteba go ikaseito nyamasibi following live Jeria Kirubo agateba Arise and Shine kurwa ngumbu man ma Bahrain Kingdom go ingakisi county kanyimbo mwakiage village asakale goteba ago kwani abayiboli bane gusaba iboli ba ya Samuel Ongeli na my mom agateba ukurukunga Mariano Ongeli na my husband ukurukunga Ben na abana bane Mazdiga McDock na Brighton na bana ba Minto Bonspi pamoja na bantu baito bakanyimbo area bwa kiribya asaka batebyo ubaganiriye mambingia nara ukurunga Domi KE agoteba good morning kurwa chinsemo chia manga isise Ensoko scheme ligateba well represented
Mwancho muligelini ndocho musolibwe gesuso tebe nsoko bwa kirekera ndeni seke musolibwe gesukuru wa chinsemo chia Nakuru City Salams Club go ikaga chuba say to watching live mbiya mono lame kyo maliba bluetooth sini akurwa marani bochi nigateba tuned in Moseti Innocent kebande esokoro pamoja from Lee Kenya Village mbiya mono olitogata batobwa telie telimo Innocent Rogers Nyaliki agateba gali chinsemo chia Amsterdam Netherlands taita chante bibi nje binanga liteko tebanga itongo mo church tongo nogaya tongo mo church ajante binga kibakali kokwana ni abugo chinseme chi Amsterdam agoteba Rogers Nyaliki kurwa Amsterdam Netherlands watching live in Soko TV show na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli Kirbo Pande Elvis Opande umongi na mocheche litunda Green Moiko Junior licho ni Mayaka Nande na bondoche na bande mbarabu asagoteba Lame Kyobuba Nyarumbe Kaka Junior Echamani Radio Jones Pundi amenya bingwa Nyamori Mogadishu Sheila Kemto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Keburi Laban Keburi Mosiorio Ndima Honorable Victor Mondo Miyenda Jones Ugechi Engenengeni ya Grace Kran Dennis Joshua Mbuya Tirimba Kebason Gosire Mokamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Duke Monyoncho Omonyenye na Mwate ya family asagoteba igina itambe busamaro Nyamira County Diana naralire mbanga nabere na ekora swabwo Ndetse Jessica warago tebe nsoko bwakire no ari following gaiga na boigondo che Bismarck mukwa tebe protector senior delegate korwa Kisi getembe Nubia niko ndani na my beloved wife Sharon na my son Eugene, my daughter Gabriela and my dad Ateka watching live na bego manchimeri yanga sengo tebe yanga agenda utuma ujumbe yago ase namba itio studio 078 marakabere 6 maraga 5 na trineri namba yo moerio enda utuma ujumbe yawo atebanga nsoko bwakira somo nene oyo Jones Ogamba kurwa Nyakiburoni ndekere ndemo kikiwate bigo kale kubeka twetio sendema te sendem ndeno pole ngaitende nompole lakini chinga kichine choko kwa manyuma nchito mogeri ya mambi chinga kimne chiga bitu tarashwe ogotero kuwa deno mpole kwa mumema mkimambi oteba kurwa bokiamboni ogo kubisa 5 na ndo kubugi mambi Edwin Machabe kurwa Kisi County ateba mwembe bwa Kirebuya Indochege Christopher Tande kurwa Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirwa abana Sheila Matiangi Muranga Mikaye mama Mungina na tata Muranga mother-in-law Mary Mikaye pamoja hadi tamati. Have a good day. Moseti Innocent mnanateba nera ateba watching live from Kenya. Filet Nyarubo Nyabuto ateba watching live kurwa sechise moji kurwa Abha Kingdom of Saudi Arabia mbia mono Filet Nyabuto. Patromea Mumanyi Innocent Diana good morning nintutu atebere good morning ochasole. Good morning to you. Asateba oyo Mumanyi na Sporo ye kurwa ateba tigabo kiaba promise Nyabugabu omuchokoro onyanchoka liali musioma kiaka tamu na ndio chega iga asakali goteba oyo ndakurugunga Pastor Lamek Mumanyi ase enchire yo wikirano Diana Rango chirichia chire na ayo nyarako bakoko bateba mbare bali bayikira so mtandao emambi yabono auteba nere kurwa bukiamboli chinsemo chiage surura amona Jakyoe nero mwana bomongina Jasper Nyangau kagwa kigwaro korwa n'abana baebu na Wycliffe Christine Dorin Nyakeralio Kamam no mukogotira Maclean amona mashabiki buna Teresa Mboya Kemma Onchiri Boy Wanyama Unyego nderi yani yo mintasumira se ujumbe ayase ina baitio studio ngabega sumtanda audio WhatsApp ndacha teben soko bwakire musobesu Corona Kuru City Slams Club niko ndani nabayigondo cyo minto Clinton ondigine raute banga bwakire no ari miyomoro birio ensoko wakire nabega sumtanda uto Facebook ndo cyo ngwanchito murigeria no gasene gutuma ujumbe yago ndoche raute banga bana baskira so ensoko na yemo henga itingwa soma ujumbe iyo ndoche chikare gucharuka na incheri tukoria yero Violet Nyabuto watching live korwa Abba Kingdom of Saudi Arabia abayigo Batromeo Mumanyi Innocent na Diana good morning ngaite echine chigatiye chiwasoma konende charukira sensemo yane kwira na nyare kingo chisoma asensemeyo nabegondo che namba 2 studio mugasene otoma ujumbe
Bwakire buya Gichana Ayechae ase Ibrahim Abuta Joshua Keyo Esimbende mu Koreta na Richard Omongina Mocheche Justin Omari Joy Mogere Omongina Viscar Joy Sangani Grace Onchomba Etwani ya Getangora Etwani ya Getangora Omutubwe tuoni Andrew Mbaka Emambengo tu Stima Power nabonse aleta nama ya mocha mwali ya mashabiki Emambengo tunagukwaniri mutubwe tuoni na gukwaniri asenchira yobo ikirado nidoche Jessica Mura taba soko bwakire following biamono Jessica Kurunyumba Richard oyo ayoto taba kutoka Malindi Kilivi watching live abu bali baikire asechisemo chirichia Facebook na kubike birengeli bya utigato so sensemo ya YouTube nindoche mbagendete go stream na ara senseme ya YouTube Diana semambi abono bagoteba nigo bagendete kuligeli umurubeli nindoche gaiga Sylvester Kibo good morning ensoko aiga no mache amakenunuku agotoke gasi ye inonengia abaralia kurwa outaring we are watching hadi mwisho aba baboke Lucas Onyango bilia bosboli amo na abantu bonse banyabyosi murumi tobwakire aborende twabateria abantu babintu banyabyosi na nyasimwa mwasokoboka senchire bwikira nindo chegega kurunga Kenya Basement News TV agoteba ngabwakire mbiya mono mwancho muligereri asimogenda tegutubwatia senchira yo bwikiranu agusto goteba nga nigo umwancho muligo togenda tegukwana naye semambiya bono nindo che oyo minto gaigo kurukunga machuka senior graphic designer agoteba nga ensoko bwakire na ndembiya mona semereme miyokora yuko nyara kwa gutubeka ase enchira yobwikiranu twanyara kwa tokorekana biya igende iguru ku imaging ebicha kororekana yarorekana biya Weston tiago se Weston ya era eliete kwa ya chira bono Weston ya baminto ulimbwende neli ngao na etete Mombasa ngakuba kolino kanga ulimbwende actually mu Mombasa narwalete Dan Suarez kinende tuamusabiri nyasamo konya mate mebere tubinere na bokonyora linde kwa bokire kwa igunga lero ninyi gwete mbite ngembi karo lina batebi mu akonda ateba ngo omose oera ubunguru bwera ninyuritelie to maserekini nje ninganyerete ke moya nande gwike nyi gwiri bakugate tarere na goliera gaiga igura goliera ende tukuganeria omwana minto utware okugwena kwa bwango na nena mono Geoffrey Machuka biyamono Godfrey biyamono asemire milio okora gocha asetole biyamono tata nyasaye agenda kuba sesenia aigane Nsoko TV nigondo checha etire chitaika 15 ne memambi yabono Diana na bona toyenda tagotebia gendera gututumira ujumbe chia wa sesemelie mitandao yaito utubwatige ko eraga igatogoteba engakie yemekera toje guikaransa kiro muntu na chabali mezigo ya enga yeberete kubike bintu bya kona ali gwateba nche bya nenebi byanyale boteba nebi litwaranga kitoko genda usio chiri bwego manchito maliria tocho komanyaria gene tukone kiwakoro asinyo ribeito na bwego chiabisi kuri kaunti ya Kisii kaunti ya Nyamira tonyara tugusangana ya masemo nyamange tubwate tonyara tugusangana na bwego chinga kichare nyorenga tubwate side ensemeria ye gazeti na bwego tubwate mugeni ya studio korende tikaturaenda amutumoko tonyara tokorentera ali agende tukone kiwakoro kaunti shito yeterende na ndemo murobirune Nsoko Bwakire ninyegenete Nsoko oboroso bumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika
Autobot Kenya Limited no tuli gigiga asing'e chao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobot ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobot. Battery ni Autobot. Kwarasire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions bwenyo rech machine ao chigotumekasi chobese na bwega chinsemo chobonchoreria rigurito neriokokera nigotogokobera ekero kwagurire nigo tugutuka samagacho Atembo House lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakeresimi ase namba 0700259909 onye kubwateri ibolio obosemia gusekero kendi gyonsiguri emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse ayatata suka ayebaba suka ayigase itosuka Uru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yaitu chichuma emesumari
chirangi chitangi chiamache nokwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia gitagwisirwa nkondithura maguta y'icing'eni omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena naria kuri gyeduka suragure byonsi inse yekiramekemo aserigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores aso mu Cyubusongo ibara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turasinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Uru Superstores yonyole vintevi. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwanjito muligeriana nene chinga kichinde togoswa ase samye kende tunyari togosangana gukumanyari agende tukonye kuwa kurwase nyumba chaito kurwase nyerwe itowika county na wige serikali togoteba utamenye county ya Kisii county ya Nyamira goika serikali nene tunyari tokumanya na bego gweseme mututu amanyana ali agende tukwenekiwa kurene to chakabene kurwase county ya Kisii niga bayiboli na bego chikanisa baboliwe kwenekiya bunango sanga bali nabasaye chinga kyabasaya abange bagasene kwerusyo bomoyo witirane birengero bakunyara bagwetera bono nigo chikanisa cyaboliwe kwenekiya bunango esokekire nabayiga boyiboli banyare bakwana nabasaye angemono ekera babwateme cyano chinga kyabasaya bayigo baboliwe kwenekiya bunekero babwatomo cyane busekerengero likebe banyara bagusanga nabayiboli babo monchito muligeria oroboti rwaligane twino yo minto wikire forenge tukatonyora sinchira bene tunyare tugosika mutwe. Asajinga kichinyenge abasaya nigo barorekanire gukira nako bera barabuboka ekera babwate mechando ndagotware birengere liye benge ebyane nake bikogera berusyo bugima gwetera soko nyagisumu na bego kwengenta bono litukuri rero nigo ebirengere byabasaya byarurwe igoriye bikora byabasaya gukira ekera babwate mechando kwengenta kwa letire ishiyo nyinga sana bune orogongoro ito rwagusi abasaya bange bakwengenta tutakwana kuri ngoro yabo koteba chishira chiko barenga bono oro mondo na babwata bokongu kabisa lakini osinyuko kwete inono mondo bamenya tenere unafanya tu our feel free kuongea na the parents the friends alafu ni venye pia sometimes you don't get people who can listen you and understand you so you just end up feeling lonely again tegetangani changing trends abantu abange bachakire gokobi amangana y'abasongo amangana ngumbu gukwana Nensoko TV mu basolero nigo abasaye aho bate babuna ekiya kogera bagira mono no ko babuna baise gukwana mechando babwate asabasani nigo baise gosekererwa gose gutangaswa. Most of them prefer to be lonely because gine wako na wenye wanaogopa kushare vitu zenye wanapitia alafu kuna vitu zingine pia like tuseme kama maybe mwanafunzi amepata kitu kama mimba maybe the first time ana feel like hii kitu ni mbaya na itakuwa disappointing kwa wanafunzi wenzao ama mzazi so atakaa tu hatasema ananake nigo bono abasaye baseme ko batebya bayiboli emechanderi babwate libakwanirwe bunenchire yemo yogokiania ebikoro byo kwerusyo bugima gwetera so gotwale mirengerelyo faku eka watoto like waji express unaeka mtoto free ndo akiwa na shida anasema mtoto akija shule ama akitoka unafaa kumwambia kuna mashida tu unaweza patana nayo kama mtoto lakini ukipatana nayo unafaa kusema
ekanisa nero nebwateri bagaria bene ryo kubasemia abantu bonsi nabo igabasae niko bono abasae niko bairwe obosembi buna niko babwendete goswasa bikundi obechikanisa elinde baigwe bosemia. The church and the parents should play a big role in guiding us, the youths, kwa sababu we all look upon them for guidance and everything since wamekuwa na bado wako na kuna mengi wameona yenye sisi hatujaona. Wanafaa kwenda church, alafu church leaders wanafaa kuguide pia wanafunzi na watoto venye wanafaa kukaa na wenzao. Na Bible ni kubabwendete kubaika abana babange na kubakwanira eromanyi buname cyano kibabwate iyo eragere bebe kale nabande. Bible baminto babwana neto Bible no muntu sensitive mubona bakomanya umwana waye mnare Bible baminto tubwante mwato bekamo mo tutigali cinga kiciri tutari kwenyara cinga kiciri asenga tutari kokore kwenda tutari kwa bamona ino mo tutiga abayiboli nainwe karo mwaro lenga abana wino bakirire babekamo mwara abasemi mwabatebinga umwana abwene tokobayana iga. Wazazi wanafaa kuwa close to watoto wao, wanafaa kueka watoto like waji express. Abasaye bano niko banyera ko bakwego basemia buna ekero babwate emechande ndeyonse niko babonete gukwana na ande talinga no gukira igiye kugerana nake bakorera gweita ananake niko batebigunga mbuya bagenda no nase chikanisa baswase bikundi ino banyako bagosemigwa chinjera cyo komenya. Ingo reporter ya Ensoko TV kurwaga igase bugatagati mu Chobosongo iretariane Wycliffe Barenge. Chumuligereri kongo gosoya goseto goswanaye ase county ya Kisii ase oyore gosomo permanent secretary Isabo K Steven anyalta ko bali tukuli goroga gwikirana ase nseme yamo nana mono kubwatesia abasaye b'inseme cyo ase bone serikali ya Rwechibes chikurugunga nyota chibese chumate Diana jigurugu nyota chikali kuruguchi engena-ngeni digo chitagete kurwigendo iguru kwa head start yani ukonyora inchiro guchakira ubunchoreria na bakonyora no inchiro kugenda konyora maigelio na serikali nigo yachakirio mu rubilio ya Sechi County emerongene na isano na ibiri imensi ya Kenya sana na mono kiliba teba nigo chibese chirengeti go chikurwa obokonyi go chiasaba sai eligo chakia ubunchoreria na mono abande konyora libaga no nilio gosoa Sechi school chiricho konyora maigelio Sechi school cyo bundi bali batanya litalibaga na kogenda Sechi University uyikiranete asomo yego yo Bethel Machine tigango toigwe oroboti ruaye Bethel Machine kurwa Sechi Semechi County ya Kisii. Serikali niko bono yabekire mirobire mekirane yo kwenekinga aborokiwa bali batanyoreza mabaga yo Sechi University ngonyora bari amasomo abene edi bachikonya ka bakwirika emiremo amatukare bosyo. Ayangorengana no muri Kibotambe ase wizara yobwerani wa mangana ya Steven Isaboke oyo ochaki murubire yubene ime yeskuri yo kone na magiri yo bubundi ya Kisii National Polytechnic ya satebire nigo murubire yo rachikonya kabago konya aborokiwa kwenyorera amagiri amangara bakonya kwirike miremo. Rero mna mwaigwe tuacha iga at Kisii Polytechnic ucha launch egento kia nyota. Nyota ne project ego target abana abakevi chana bali miaka 18 na miaka 29 walibata nyoleteri baga bagende university. The dropouts. Muna mama yete kusiga munere nkomo nawe buli mama yeta mangana ya umwana class nyiruko ende university kose agule abantu batabono yo elire kende nkeyo nkiara chabe almost like this person is useless. The opportunity to airule ne president ne program ya nyota no ko enroll ya bana aba pata chete university kusabatari university ukwana nabariki maiga yo gukora egikaro na botani bo borindi me county ya Kisii mona basaye nigobono anyakobaga kwerra obuyabu murubireyo asabasaye emerongebere kura ewodi barachikonya ko bakwenyorera ogukonyo ko asumurubireyo konyora chishiringi chiriwe 50 noko ba skill abandi bali bata train ti bandi bata na mechanic abandi bata kwa ndimtu bya agriculture abandi bata kwa ndimtu binde egera ba basic training skill bebundise onye basic training yaba nyora artisan igintu bere konyere. Number 2 abandi bali bakolire bintu bagwate bara bayisa magoka bose bikoro byabo abandi okonyora gusino mugagachi mu yasana abandi bara chimakanika bayasana bakujara korosiga chigali kabisa lakini hata certificate inero prior learning recognition ego chakora egera bantaba ba learning lakini bata certificate ebe nambaisa to yagera to chala roga iga nuko basomya mangana ibiasara
amangana biashara entrepreneurship egere ben role ise program ya Nyota bagende ise business bagende egere basoe babe tested ise biashara kibagende tigokora egere ba itre process yonsi ipi bali bako faul bako moedio bakonyora 50 ne target president ebegete kere ward chigo digital chonsi ipi mune chagu sijira 45 kere ward enyora bana 70 na kero mwana 70 anyore 50 mune keke bwate equality kere ward ere 70 portion yeto e president chikoli kere chi ward chonsi ipi kenyengi ba nte to kaga usiga no ward ya to kero montare atayo hande ni ntuchande kete most tuira bana baita bange baro batabatigasi nonya nabo nigo isabuki anyakabaga kuboria abaguzi go chichamo elio kubwatisio murobero yo bwa serikali kiagire serikali nere bwate amaya mange egento na baboria abantu baminto ebintu bya serikali bigocha ebintu bine byeito ntacha bangaine ero kaigo tetebwoye ero karibia ukerende tena abantu bae na bana bae mokole bintu bya serikali kuzine serikali ekolete serikali y'abantu bonsi ne kuma nene bwenzi no manene bwenzi yons bantu bonsi 100% yekere gento bine kigocha wiketo keire mune gento kito kena bekire mune gento kera bomu choino kere nka no kigire gento kere imino ekora Kenya ne yito totebya bana baito baache bachitokeza kabisa belike babugati program y'abantu abatebira abantu baito batokorro ekera abantu bande bonzi bya Kenya bagotokorro nyana baromba leme egere kere kama bagagotoka sine chigas chigayiga usene bintu bina NYS abantu bakora ngumbu koze abantu ambata kere chatizan abantu baito na baro batoko Kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii ritira na Pethuel Machin Pia manusana musakito Machin Bethuel kurase county ya Kisii na migoma nchumuli yangu ile ya maseyamo wika abakoliye mirimo jinga kibacha kire emirobiri yo gucengera bari bako bakonya ase obokoreri oseri tkotogo cengera customer service week abakoliye mirimo imyense nigo bono besokire na gucengera gukora kwabo kobokoreri ase batebiri ngambi yamono nabayigo bayiroko bako guciase bali banyare bako basira asomurobiri yo amurobiri ko kanita se county ya Nairobi tinsemo chia huduma ya Nairobi abakoliye mirimo ba huduma center nigo bayitego chia kogendera kurobo koreri obuyana boyigo balya baireteri bagakweneke buna gocha bari gucengera bali banyare bako bakorera obokoreri obuyana boyigo barweteira yo guchikweneke buna mbachikorwa obokoreri obujya gucyase customers babo manchito mulgerero boturwariganitura ni net nyambuhe tkatornyora senchira bene Chingaki abakoriye mirimo imeyense bagucengera eiki yokurwa bokoreri ase county ya Nairobi omuyego yo nigoragwa no muwaziri wa bakoriye mirimo Geoffrey Ruku ase chiobisi chinene cha Huduma Center. This week is a week to remind all of us who are in public service that we have an obligation, we have a duty to ensure we are committed and Kenyans who come to us go back home when they are happy and when they feel that they have been served in the most appropriate way. Gukwana asomo yegoyo Ruku nigo aruro gukurira ogutindi ucyasa abakoriye mirimo bari bagutumia amasakara yoborimo naboyigo abakurumi buna inyimbo yabo nigereriko. We have many people working in government who have been paid double pay, who have changed job groups 3 times a year, who have been exempting taxes which are not supposed to be exempted, who have changed their date of birth again and again to cheat on the date of retirement. So if you are a human resource director in government institution and you know you are doing this, very soon we are coming for you, you will be prosecuted. Chingaki checho nigo aenekiri eserikali nechikubwaterana nechiabisi cha Huduma Center ase chi county chonsi kurwa obokoreri go cha 7 aso kubwaterana nech sector chonsi. And we are calling upon all the state departments which have citizen-facing services to ensure these services are available at Huduma centers across the Republic of Kenya. We know we have quite a number of state departments
quite a number of MDAs, agencies, government agencies, offering different services, and they are not yet available. Those services are not yet available at Huduma centers. We are calling upon those MDAs and government agencies to ensure their services are available across their established Huduma centers in the country. Abarai babakoria mirimo na barabwo nigo batogirie mirimo bagokora guciasa Abakenya asebo igo barire ira yo guce kugenderera kurwa obokoreri obuya asa matukare bosio in the public sector. But I want to declare and announce today, with Huduma Kenya, public service excellence is mission possible. Public services, ensuring that every citizen is served with dignity. The theme Mission Possible resonates deeply with our collective mandate in the public service. It reminds us that through collaboration and innovation, we can overcome challenges and deliver quality services to all Kenyans. Arenayo nigo omwaziro iboigo arukuburi guciasa Abakenya kwerikia asomoroberio ogendrete go kwerikia kwa bakichikura. And very important for now, please, if you have applied for ID, pick your ID and go register as a voter, because we want all Kenyan, all young people to register in large numbers as voters, so that come 2027 you can go and make your independent decision on how you want this country to be governed. Ngoripoteria Ensoko TV erietaria ne Linet Nyambare. Diana manyete service day week. Yani ritukuliriyo gucengera obakoreri na nemo no gukwana na bali okore gasi na barabu. Nega kwara togatebi omurigereria kera twabukire mambinge Ensoko bwakire dade twa sasoka. Bone wiki eye no nyambali wale SSM ya reception wenya aliyesoborwali obwenete gukwani burunge ngakiewenerete okogenda okogenda sebengi bagukwani basasoge. Igolero na bongo ende bengi mbakwani emete bengi na chiro tali makwani nagenda. Ngento kuinyora ninkelinga yani kera tokwana na Huduma gositokana no bakoreri gochiase onde bwensi korukunga no muntu ochichaso murangu ali asoka lemeremo obwenete kumukwana buya mwate ko genda uri kubuli no nese bitungu ko goranga ki ngora akoni muntu tari gotenena omuntu manye gukoligererigo kwanda gusino hotel gwatagete kubike gusine chingendorie neje batibere kwaboli kuchapati ngapi kwanza wale robe mpesa metebe na Nairobi ga ukoche la biashara uko beka una kwa beka ika tari go shari geli yako tebi buleta hiyo simu hapa msichana umelipa bora de weekend tigange change chimbu cheito chirito korwa abakoreri guciase bali to gukorana barabwe mirimo na bali to kumira na barabwa segasi rende tonyara ko batokoranga ya weneire burungi tigatogenda busio Diana na goika sechinsemo chirichi ya machako siase abarai bali bakwamiriria serikali oyo koragwa noyomo okorugu Stephen Kalonzo Musyoka wiki amakia Wiper Patriotic Front umurai wiki amagia DCP Rigathi Gachagua nabo igo nabarai bande nigo baikete asechinsemechi bagendete gusaba basaye bechinsemecho kwelikia buna bakichikurana nemono egenta barai ya bakwanete kelinga nigo bagendete komochi oburai bwe serikali ye ikaransirete kirogo bono ya William Ruto asabagotebe merobeli yabo teli eyoko konya omokenya onde bwensi na nemono batebiria basabu kerabeli kirise chikura bealiga gokora amaunchulirio yoburai umwaka bw'ichiru 2022. Tumeanza kuandikisha tarehe 29 IEBC wanaandikisha vijana kura. Tunaomba watu wa Masaku yote Ukambani yote, kama una mtoto kwa nyumba yako ana miaka 18 hakikisha amechukua ID card. Kama una mtoto kwa nyumba yako hajachukua kura hakikisha amechukua hiyo kura. Abasae nigo bagendete kuboligwa gwesokia asobonge elio kwelikia asekirenga kyogokora amauncherelio bosi bobochori okwana omuraibikia magia DCP Rigathi Gachagua nigaba bolia kwenekia nkubwata bale chikura. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini kwa hii vita mnahitaji buduki ya kwenda vita. Na buduki ya siasa ni kura. Vijana wetu ya Masii mujiandikishe mchukue kura. Huyu Kalonzo Musyoka hakuna pahali ataenda, hakuna pahali anaweza fika
bila nyinyi kuchukua kura na kupiga. Omugavana we county ya Machakos wa Vinyandeti nigagokera egitambukiro kia bamiriria be serikali asokolenta abarai amona gukwana neliogielimo. Sisi tuko nyuma ya mtoto wetu na sisi Your Excellency tunakushukuru sana. Umeenda ukapata marafiki wengi na wazuri sana. Kina Muturi, Muturi na wala wengine. Na sisi tunawauliza ndugu zetu na dada zetu tushikane sisi wote pamoja kwa sababu Wakenya wanatuangalia. Yule hayuko na sisi hapa hayuko. Omurai wekiama gia PLP Martha Karua nigo agikiria serikali asokoirania obokoleri ao magega okwana nigo aenekia okore mara ko obokoleri ase chinyagitari wetera omoroberio osha sekta yechisemi na boigo okonachwa kwengeria yabakori emirimo na kogania Ruto abega kurusigwa abisi. Tusipoungana, tusipokaa pamoja, huyu mtu atatupora. Kasongo ni mwizi na atafanya nini? Kwa hivyo tuko pamoja, tukomboe. Kwa nini tunasema Kasongo one term? Ameharibu afya yetu. Hatuwezi pata matibabu kwa SHA. Hiyo hatuijui ni nini. Ukienda hospitali unafukuzwa bila matibabu. Watoto wetu hawapati masomo. Bei ya maisha, gharama ya maisha imeenda juu. Payslip zetu anakata pesa, anatunyanyasa kushinda mkoloni. Aende asiende? Asensemo ya Kalonzo Musyoka nigaine kebuna abasaye ba Gen Z imense ya Kenya nigo babeire ekiorokererio ekiyago chia asa abasaye bechinse chinde asoko gikeria oborayi obobe na boigo obokurumi. Tayari kukomboa nchi yenu? Vijana Gen Z mpo? Muko tayari kukomboa nchi yenu? Nyinyi wa Kenya vijana Gen Z wamepeana mfano wa ajabu. Hivi tunavyozungumza, nadhani kesho ama kesho kutwa kuna maandamano mji mkubwa wa nchi ya Madagascar unaitwa Antananarivo. Wakenya watoto wa nchi hiyo walipata motisha kutoka Gen Z wa Kenya, kwa sababu Gen Z wa Kenya mmekuwa mfano mzuri duniani kote. Nyinyi mmesema mtaki serikali inaongozwa na wauni, serikali ambayo inaongozwa na walafi, serikali ambayo inaongozwa na wetu ambao wanaiba mali ya umma. Kerubo Frida, Ensoko TV. Manjito mulgeria tugotikana na roboti uruna gusuka mutwe nigo muraibensi ya Kenya musiki William Samoei Ruto neragendete kwegerera imirubiru ya serikali asababuli yabarai kwenekia bunanku watesia bariri agendeka kwenekia amagendo cha 790 boiga kia kwanire igoro yabarai bali bagendete gukora campaign cyabo na kubabuli kwenekia buna barakorera abananchi amagendero. Manjito mulgeria tugatonyora roboti uru asinchira bene tunyare tugusuka mutwe. We are beginning to have a conversation as a country. In this place where you are sitting, in the last 2 months, I have sat with all the members of parliament and senators in this place, one by one, to explain to them why Kenya is a third world country by mistake. And by mistake of us, the leaders. There is absolutely no reason why Kenya today is a third world country. Programs and all the other programs. And we want to identify another almost 600,000-700,000 young people to support them to be part of the AGBO process. Government procurement. We have a lot of government procurement that's going on, and young people are not participating because of many roadblocks. So we want to prepare them so that the budget we have a huge budget of procurement, close to 200 billion, that is supposed to be reserved for young people, people with disability, and women. But that is not, we're not uptaking that, they're not participating, and we want to see how we can improve their skills.
Major Marsden Madoka has truly lived up to the title of his memoir, At the Ready. Throughout his life, he has always been ready to serve, ready to lead, and ready to give of himself for his country and this nation. Mwancho muligereri na togoira nase county ya Kisii Nande musubati Helen Kivudi nigatendete kiombe kuruko ALM asatebiria basaye ba county USO kitariki kianda cyumutie nyuyo linye banyara ko babakurikiwa asama bagari akurigirwa kogenda chinse chisiko nitutagete komanyama bagaya ari chinse chisiko mere muki umugusio minta kogenda gukora se chinsechi na namono mulike itonekira ntase chinse mechi tigango tore goroboti uruo asechira yuwikirano. Helen Mwangi is a director with ALM Recruitment Agency. ALM Recruitment Agency is a registered company with the government in the government laws. We are grateful that now we have a plan of starting a branch in Kisii, and in this case we have an upcoming interviews where we need male warehouse helpers for Dubai. The warehouse they are also, as we know them as go-downs helpers. So we need only males that are at the age of 22 to 38. And in this case, this male candidate must have valid Kenyan passport and must be prepared to travel within a span of 1 month. The clients will come over. The delegates will come. Wale wenye watakuwa wanachukua watu Waarabu atakuja wewe mwenyewe. Kuna Waarabu 3 watakuwa hapa Kisii Ufanisi Resort, and they are very friendly because they want to get enough number of people. Kwa hivyo msiogope. Watu wanasikia interviews, they fear. So don't you fear, because it's just a helping position. When you go on the other side, you'll be shown what to do. So most of you, you're most welcome, and see you there at Ufanisi Resort on Thursday. Mwancho muligereri hoikirabo twakumanyiria ria gendrete ni chitaika 50 cia itire mambia bono kuruchisa 12 cia chagete na namono kwamanyira bono kikegendrete Diana ditukurikorera chakire na ande ni maetenga baliki baito nigo babona babuguriti chibuse kicia bakogenda se chinsemo ao kubwati rero nindake nande imbatumiri irimo Monase County ya Nairobi ndagitimanyinga asa abantu bakonya bakwenda Katal na ronyo muswati uyu kwaniro yorule sembeo ka kwanire guriyo kuira abantu Katal twarara basikwe itabangi babiri bagusiria magmabo kurasorongorete county ya Kisii county ya Mira ndukingane nchiraye mabo igotumanyinga emiremeye nereri hanene riranyara ke okonya omugusi tanyareka gutera nduna bantu tunarete gendo gekoro kwa koligia chabumba koligia meremese gotoka igorende asenchira wikiro nini nyegenete nganto gendre komanya kikegendete na ese wiki euna nagotebia onye korando cia sukuru abakoreri kwa gachire nyagitari kwanyora na bumuntu igwete bube lakini agotogonyero kwana kana nyagitari otogonyero buri go gwakirwe yugi watebunga karua tinta itugutumika marieta bagutumika yaka re ikie ne yamaskeni tina nagotogonyerwa nagotogonyerwa innocent lakini tinta itinda benya gitari yekurwa se county ya Kisii seitone county ya Mira lakini abantu bange bamaite kwa chire county ya Kisii kwa iwatinda tukote benya gitari yeyu abo ikande bagoseri bagoteinga tuachire lunch umanyete gende kemongere bate abanga chinyiti chinde nchire chinga mwanya bantu yani nga chibuga tamabira kubuga mwanya bantu omonyene yani nga some animals echire mwanya bantu pi ore chinyiti nchiba mwanya bantu chigotige ai mwanya bantu tigarabo otoke nga okona ko bago gotogonyera abantu none kero muntu agwakire simu gosana ona agera gwakire simu aro kwa mago nkyo goteba Nkiyotagete kwana ka umuntu kwagendera tebaga ki nayo uri gwa kesimi taliyo jaga tebaga kwana lakini nda kwana asesi yendo dogere tokoro kunga etiquette asesi nere yu onye ninje da wakiri innocent esimi ngani ringo bolinga innocent hello
Nitagetini gotebi kanaiga. na Tari inkire na ndenga nyongwanire. Ndakira gotebi nga aye gwakirwe. Airende no mutegereri muna bona tukugamba no murigireri uri nyumba. Igento nkiro ntakire matebi. Tari ugwaka aro. Kwaganya rendo muntu uyu ngakira aro na inchi muna nakirire gomate. No chinjire gwe nakire. Kuna boy igobona bete ngamuna naye bwata. Kwa magonyora ngayore kai. Ntu abangane tengo tebi sembete. Daire de buliga kiyaya injenya rebe nataka kumanya sori tukwane kirenga because labura toko kombolinga yinde de liboti yote ko ngeraria ne ngao onde bingomenyete chibese chirichia ona akobekere wono kwale kwante chibese kwambeke nando bolinga yinde ne chibese nabo chiko bwatadiga ko kumanya kukwana ya communication skills amand umuntu gozo kwa maganyora bono nonya nabanyanyimbo mate mbaje njijira bagukwane tafadhali dada naomba nikushike baikira anaomba nishike na nikikataa nishike hiyo mikono wanchumuligiri aigane Soko TV semambia bono kwimanyiri aliagendeta na twagotebire ikiye nigere ya huduma gochia sebali okonyara kwa kumira na barua kira lituko nindoche kurugaiga sechinsemo chirichia Facebook tete koira na ndora sinatigirite na ande na bonyolete sinatigirite lakini ngoira na ande na kira na umira na inyoira njina ni umuyigwa bonyakinami akurukwanga agakuru chinsemo chenyangusu umuyigwa bwa bakinami na mama watoto Faith pamoja Happy Day Selide Mokogoti Victor Mondo Lydia Nyaboke Salomo Nyoni Esther Keri Mokogoti Onyangalesi Onchiri Nyakweba umusoli bwege susos Kapogo Sodium Chloride Modesta Makoli etachiri yemesa umusae ukurukunga Juma Henry Umache Simekanyanga Masai mwenyewe Victor Amisi Fred Musimanya Buto Toto Domi Mugire Masi Weekend Naomi Remerelia Naomi Meya Kirupande na Elvis Sheila Nindoche asensemendega igo yondo kurukunga Honorable Victor Mondo Miyenda listening from Kilimani tuko pamoja hadi tamati na Rispa Waro Anthony Ragod Fred Nyandieka Musima Honorable Boniface na ndega iga teba Mukamba Painkiller Polo Mbaki Rogers Nyariki Joshua Mbuya Trimba Vini Sanganyi Sheila Kemuto Honorable Fred Oseko na ndebo igo nabukonya kubabwati chia irukire aranga na utewe kiruke ya irukire ane nago kirimbia irukire Bonvenja mobisa otebanga ensoko bwakire Bonface mobisa aka Bonfench mobisa korwakirwa no inde meyomoroberio oikomoerio nabo igomo nchari 7 onserio otebanga Linet Mokogoti bubiero asante anyaraga komote yaso asomoroberio na Linet Mokogoti bubira otebanga kulwa utawala mihango watching life with Tom Nchari 7 onserio esimba ya kiamo kama Musomi Omwamba Moronya Stero Nelibwega otebanga kuranya Kebroni kuruma pamoja Benjamin Omwana Thomas kurobo basi Boigesa village amona my lovely wife Damakrin Kwamboka pamoja na watoi Lewishanson and Giana my uncle Gigi and Antroto bro Hemson Moses na Unyancha baso imeyomoro bilian Soko bwakire atebanga Shuikoliti nabayigondo chenya botobe comedian na otebanga following nabayigo Richard Ayoto atebanga kutoka Malindi Kilifi watching live abagine gatia bari na Nyarikingo ikena na inche cyacharukire nawe nagosekera yamona Soko iruka nererende nchita sekerera mwachumuligiriri chabere chitaika 50 ne isano na ibere 57 minutes chetre kuruchitaika 12 chachaga tebona mambi tutata tondo mutima kubosini tukoirana twale lichi gazeti gore yemesa tunyari kuba tugukwana ayali sichi gazeti ili italiane ninose tyanyangu nacho manchito molili tani Diana Demo kwaligania sense media chigazeti no mito Joseph cho yango nyaraka wikirana tunyari tugusange ya masayemo na kukumanyalira la chigazeti Soko TV Oboroso bumugusi
omwancho marire bwa Nsoko TV igetaseni gen Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaye koruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi nugare tiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubate byonse biruganetie asobwa gachibwao gochakire byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nimesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntobwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aseriguri oraikerie nigotogotoke nsemo ya tente omucho Nyamira asamange twakirisi migwetire namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware ego tukarega tente uko bari gani mwensi asa magori arinsi Mirna nabari be chinguru erikwe manyabo na wata ko chitananye chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya enyegetani robotamero chinga kichoboroere kolende talikire nyegetani erabo botamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguro otatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyegetani bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga nechimashini chekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga nomogongo ngokonya turabangina koibora na korobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tole insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoke nsemo ya magina toligirenetie negete sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni Kasims Hospital we treat God heals Rumucho manu Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Nsoko TV oboroso bwomugusi nungani tisemi chebikoro elikogenda nukugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenamba 0757331085 Kusetulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com
Samalieta ngoro kwa Jackson Omae yondo mwalimu Mokonyi deputy principal at a college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Mwanchumo ligareria Bwensoko TV oboroso obwomugusi Nche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na nche asemesa ya mayako Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi nabwo litukoria Jumamosi enseyamo nechinsa isatu chabutuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga gwateka kurwa sechinsemo ao rongorwa gusi county ya Kisii, county ya Nyamira, wikase county ya Nairobi nabwo chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso bwomugusi. Nguliyole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, nabwege bintu binde byestima tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asenjao. Nkoni tule bintu uchakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseribuli uraikeri. Nigo tukutukame muchinemera no bokole ni bwito no bwokobokera. Twakirisi miese namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo muchonyamira mwezi mwariganyiko. Eye Ensoko TV oboroso bwumugusi. Chumuligereri aigana Ensoko TV umurubili Ensoko bwakire na nene mono nigona kwaliganire to swa senseme ye chigazeti gesamunye kenende nekia kuligereri ali ala se chigazeti chitaika isano ne mocheitire maiga yensemo yabona mambia na nigo tukubwaterana noyo minto Diana Ndemo naligererie gazeti magano karo kandeinga kwanza norongo chake. Okay. Nande gaiga ntubwate oyo minto nero ikire gaiga tigateberie taliae chinaro ramaruwe yabagwakiri nande ne wiki bagatebere ndonge ya service delivery week aro njenjo yangurukwa ositeba ngo maana pi wiki Customers week. Customer care. Customer care week. Narangiretiwe meeting yase abagaka. Abagaka boka. Ninganje toka meeting cha abagaka. Bono bako ngasa mugisido. This one is on a quick one to taranda tinkase. Okay. Karo abagaka babegete meeting. Nyumomo songa ataracha gosalie kwerende setup ya African sibuna tu amenyete lakini nende ngonya kuyira nitole egente kigo yakara bagaka bagusiba ari gwikaransa sikete tayana kunyupusa nkobe kabarenge kwerende aba bale front row barabi second row nini na third row bona aba bale nini front row onye ko bwate nini konyometo one wife tolu wanjuru bere mutu gaiga gakogera na bora le turu roboti your wife okule oshituke oakenyongo oitere kenyongo ono bantu bagaka na bangainyi bantu kolera nto kolera matete process of making nyongo ngo ire one month kagicha yo me kole kwerende nto kolera nyongo yatikire na ende to kolere your wife osirire bono buna aekanga bono ore maegaria marry at one wife kanga bono ore maegaria ogotawolelwa negesanda. Okay. Yeah. Okay. Wanchu muligereri nche na tegerera. Tinata getegoso. Nare goso anda abuo
Lende nyigwete ngachi nyongo ngwa tuchikale. Igora rende roje ngakikere birengere libya yemambi yabono tigatuchakire gazeti ya The Standard. Aswaga tebango moelio Faith Odhiambo bwerusiri korwa ase ekomitieli yachoretu no murai bwense elinya kaba ikoligereria muchando ulia onyorete bali barubikanite omwaka oyo eta no mwaka oyo etete libanyara kaba bakwa igwendo yokurukunga compensation gose gwakanwa sibagale goteba omuswati oyo chingakie chimo terasoete ase gosanchira ntekaba omokonyi bwa omunyakirogo ase kiombe kiogia kelige kurukunga committee ochiko kana bali banyorete umuchando gose gwakwa ekera abakenya barobekanite omwaka oli no mwaka oyo nigo yatebekanite nigo yarenge getambo kerekebe asendo che gazeti yego tebanga mwelio bono onyare koba gakorora kirike gwenerete nabange nigo baroche nigo enchire yamo anyare koba gakurwa ase ekinguru kwanyabegire chinyinge cyokora abakenya bali babwate tumate libare gocherero Faith Odhiambo gari kurwa ese kotie ominyoke kegambere muswati Faith Odhiambo ni gare oyo mo gosegare umuteneri w'ikyombe kya Law Society of Kenya mugano yini gore CPG yakane nabo konyara koba gogosoma nane mono nyara koba gokumanyanga umuchando gose igendo kirerete kwerusia kurwa ase committee ya choro no murai bwense noro no mugano monene kurwa se gazeti yitu ya The Daily Nation nero kwaniriri ori kwerusia ase ikyombe kya buna vice chairperson asabote bangani go banyurirwe kwikirania gwikirania engeria ya bali banyarete bagusikana asokorobekana kuri bali banyarete bagusiria magimabo abego chiama tanyoro mugano yu asobwagare ase page ya gatano nomo nyari ko gwesemia mangi gazeti ya The Daily Nation chwe Faith finally wirusiri kurwa se committee abakenya bange nigo bari na gatebanga yaya tibwene tinande tete goteba iga ase ujumbe ya yari getego se eselirubelia yari yokerusi gatebetenga ekera ensegendete kubara na panel yi ebuyairo ibugima bwaye echa kurigereria amagani yabali banyorto gwakwa nigo abakenya bange bagendete gutwara okwimurunganio konge na mono baganeti bayeguri bagalio bategererwa nande tigante benga bono iga nigo na ireli baga guchigutumika chinsemo chinde elikoranga na nyare ko bankoireneria emechandelia ya bali banyorete ko bakonyora umuchando oli bwogo gusiri ubugima bwabo gose abandi bakanyora chingoma chintindi ekera bali kurobekana na ndagateba niga chikokoraya wetera aseli bagaliria bugoletie ase kiombe kia Law Society of Kenya mate I think igaso time asi gotware ambition gose gotware birengererie byanga na baranyare go fight kalime Torocheli gaba bantu babwatire na temete ko minyokaga na ga karusia abande bakuligirirwa kikwerende chipe ile agara basoke ogosoa kwaye kyombeke neli arochenga maybe na bara fight bya kalima abantu aba compensated lakini naendo korora siasa bakega soete panelie akarora ni lietali aya gwaka eto tigasoke pado aendelea kurwana kali bune president goso motenene Law Society of Kenya bado naende na bago utumia abakenya Boigondo che aze gazeti ya The Daily Nation page ya kane okwanirira igoro y'abasaye bari babeta abducted basababeta bakubwatwa century butukano asicyense mu kiriye ya NC ya Uganda asichi amate cyabo cyesokiri kigo kwanira igoro ryo kubwatwa kwabo bakobolia serikali ko babwatesie nabigorogongo rwa Africa besoke abanyare bakoeneke buna amate yabo yanyorire abamurabu roje Kofi Atinda nabigonjagi oyo egati ya bali babwatitu ndoche familia yabone yasogetigago nabo kyombekeri kya Law Society of Kenya abegereri babwende bwa mwanyabantu no bali gago bakoragwa na Hussein Karid Abina Collins Mango egati yabo no bikaranstigago bakubulie kyombe serikali yenseri ya Uganda onye abamurabo bale sensemo chiria banyare bakwireni go imensi ya Kenya na ndonye babwatama mocho baina nigo bachake ekigambiro kyabo gichake imensi ya Kenya chwe abantu bagwitakira emichando gose no bochege maite
Kenya gaiga ntore level gitaro twaranja na ndi tware toki gata to gotenena no enke ICC gwatebie president buno tagete gwatene no mukutano ase president yere kwa mongongoli kwa mataibu no tagete na ndi kwanda guchabukende ngeko kobera ora basaba etabie ne ro bayirete ni Uganda Museveni anya komochore katuni mu Rwanda wantebie kuruko anya komochoro mu Rwanda ni problem gobono kolende tigatororete available channels chiragera bangwana bana barabu bakoreki anya bakubwatuku babwatuku ngwaroche egende kenande ngiara bete Tanzania abo Boniface mwana nande ngalete nalete onyore akaigorwe bikombe bya sana mwachumurigeri manyete chweya aba nabayigereri bo bwana bwa mwanyabantu bakwirukanga human right activists akora activism yito twachakire ko yira se chinde chire within the region gose chire asorwa ngoro iturwa Afrika ya mocha na nene mono twararira aba Kenya bakogenda chinse chia Tanzania na ande bakogenda chinse chia Uganda chinga kichinde gwikira tutwale chinkwana bono yakogera na bego toka twachire kwegerera obwana bwa mwanya bantu ase chinse chia bamate baitontoro chembale maybe baganetyo bokonyi bwaito lakini yakero kona korore bikoru ebi chi serikali chinde chia chakire usikira aba Kenya twana gutwale lyomana mate lyomana ngutukuri twara weterese bikorubne usikuri Tanzania twachakire tugosumbwana mbaira neti Martha Karua era nenjira ya maskani makaira niyo yokabero mona chibina wikigambere kenene Dr. Willy Mutunga na maskani lakini ekera Boniface Mwangi igetoro no omwegereri bwo bwana bwo manyantu bonya bantu nando rumuliki bwa mangana kurwa sense ya Uganda tukarora enjira banya ariko bakomocherera nande bagatuka batugitire enjira bono Bobby Njagi nigo bale Uganda nigo bagenda oro kuchikomoko boko Bobby Wine amini Bobby Wine ekere barenga kingoli ya ruburayi bwense USA geko yari mwako wocha na Uganda ko kare chikure chia Tanzania no mwako ye bwate nandi chikure ichi chia presidential ekere toko genda oro government of the day injira chinde tukale gotebetekana into aba Kenya injira itebirengera bitu na wate bo montarate ne KICC yakwana buna bona togo kwana gaiga na bo montago nyora ururi birengera libya mu Kenya buna wa KCM koso ichi ocha gaiga nere tofauti sana ni jinsi nere tofauti sana lakini rendenga ki eko chance bako muntu chiko ibaka ntwaro no mu Kenya anabwate ibintu bye sengao ya Egypt na bono ikatwara aba Kenya bono ebabwate tu babwate ibintu bugari bikorokia ingamba chitoro nandi no bochege konyora muntu abwate bakekadi ya uchwa kerekura balitali kura bali uchwaka Diana mate ntubwate gento girukunga free movement ase chinse chire East Africa cooperation yito yatebetenga intwe abantu abakuru ku East Africa nabo tugutara so Tanzania nabo so Uganda free liyo tana koboli ngwa yogaraki nage kora tokoro sinonye ni binte bikurukunga trade treaties nga kombogoli tichi bantu ku Uganda nabenga mwa muro minto nachikuyi naleta nje kogaraki nje konya abantu baitira kinige ntukiarolekanire nkelinga nturanyora obosibole chinse echi bado nchibwate chimbebe chiri no babate abachikoleki bachirusi naba Kenya chinga kichinde ndiro koligero yorare mu murumi no bero oppressed nyore buna mambi kuigo gate buna mambi kuigo montago chago tebinga ngwayo kabera muina lige ko rugwete oraze ko itereke bigo okuronga bo oppressed naga nyirete ngicho yina bora ite bagustuka oro akire nyongeli mungi no nusira oro iro moko bera gucho oro rede ndira bondo chegara batagete kulindereria bwa kore lakini bono obongura nguri oboto bwate Kenya na ndeti gatwara kwerede chibreki tu kidogo ense dinaro ne bwate sheria yabo ense dinaro ne bwate sheria yabo karoka na Uganda ne bwate sheria yabo karoka na Tanzania no Kenya tubwate richikolia ito egen tuboni gatura kore I think activism ne bwate chinchira chinyingi ne birengera libi innocent na boko likente ku open letter yani ukolika yuko chiesenseli chigazeti nchiro okora nyore of course ni malete nabo chigosagana inchira nerura ole express ndio ko nyore statement ikurwe gunense ya America e castigate bikoro bigenda tense yose ne ya Kenya tali basically bachicha
gose toira no mtandao lakini ndo chenga bona abana bali baminto babire bakarali essentially ya Uganda na serikali enene ya Kenya irasoana noro anene monenya ariko bagekoranga bairani gukaiga Kenya mwanya bantu babuga tobo na bwabo na hande tutete goteba ci serikali iki citu tubugate nyamo goteba turusi chimbe bimutu wanjire togende torore bamura bami lakini naro no ene serikali ya Kenya nego serete kisa passage mwaro ci waya ariko mwena na gochi nini Uganda karabande bari gotama gocha Kenya bebisera ororo nanda buna tole moinari na kisa pesi janera ngonya gotoragale biara mogota mubwata freedom mubwata nini richiko ntu moko ngenanira press serikali etaete gonkora mwancho muligilia sepeji ya kabire ye gazeti ya The Standard batabaliberera nigolia kineta se chinsemo je sto mile 2 sto 2 yo gotoka chinsemo je njoro kera abamenyi benseme yuanya tukaba bagwe soki na kurubekana maega yo musacho yomo kuraswa insara na gusiri ubugima bwaye nigotebekana musacho yo aselieta Anthony Jogu na ndo manyekanete aselieta lindenga mu Kenya nigo ajal tukabaga kuraswa insara na bali bakagere koba abayibetugo bagoje butugo katro raslas bategete mugano ina boko sabuno mungwano yuara seletu mwangina chinseme janjoro chinseme jano thrift nturucho bwiwe etugo bolo bobe na nigo yerete chinga kichinyinge swagoteba ngabanyanyimbe kera bache toro nigo bachagite ko babakumyekania na abamenyi abo bali kurubekana balingenelio ruruche na mwelio abanyanyimbo bagache bakababua na konyara ko bakwirenyo mulemba sensemiro bwe somero mugando yo ACPG ya kabere ye gazeti ya The Standard lero ntubwate gazeti ya The Times na ndena bondo chabawateba do or die parties rebrand for 2027 political party segeli ya chakire bono chipati echikale koru brand koru wake campaign koru konem ngwarara yonde ngakigwe party yake nem Wiper Patriotic Front wakoranga ba chakire nande liberero lya 2027 lya chakire kokole lya chakire kororekananga kalira isigo manyete ekero kuligeria ebyame binge no nyene National Delegation Council cha chakire ebyama binde mbiri bitare gutware gende igurukwe uko umerana focus goso musangere kanobo ugo kwa nebintu by'ebyama lakini bono Harriet lino chorole paka 25 kwa kare ndisi bikore byaligani egarerende obochori bwo mwaka bw'ikiri 2025 na ibere kera bo chigocha nyara kabage kororekana senchire yuwekere no nyankaru aba batabe kyaya gichinjige kaba People's Liberation Party asenga seti yupado omugano nulega ano bona mangana kale mungwano korokubaba chile babu wino bawa tabakale gocha bobe yakale gocha bobe na inde ogalire nonya ne poti kambi ya Ruto na Raila baende tu drawing board gekogera mungwano oyo matento bwate kwerende linga keroko boli chikura gosene cyo bugavana Nairobi ikonyore endorsement eita kurwa Ruto gose kurwa se Raila gosa big political party buna litwa roche wasiti TNA TNA goso DM chi kwende chinene lakini oyo baata enjera kale gocha taganiti Raila taganiti Ruto we brand rienjera gete kogeranga yaba goserera ngwa mororana agenda aga sikarunza alenge ku address students kwerende bona bantu baata banga karonso chakire gocha ime Mount Kenya tabugati problem yororo GNC kwerende akurwanira abachenizi kogo chaseraira sita ya muramira sita ya kolire kendere matera hakolento bututu matera ira ari kabere raira umukwane positive era pada go sa 5 wali news umukwane negative lakini bona karukwa mukwane negative oyigorera chisese chia gote buna bataite lakini bona gawa mungwano enjire begete bintu na abantu bakumetingo nkieke ngwara na nsa kacha liliamba kogenda akaminyoka Raila akamote inkonya akaminyoka Ruto akamote inkonya tisi gai enjere akwe brand ne nkongu sana okay mtiana baira na ndaze gazeti ya The Daily Nation tima itingo ganiri ko yuwaya nyabeka ndo ayi bunali kire
tubwate sharing gari ase family ye property twararire abagakana abanyina bagutigana tonyoranga ebakonyora ikoshare enusu konyoronye no mungiro rego contribute yebinge ase nyombe eyo gosa senyome eyo bado nenusu mugaka koe wonye no mugaka oliko contribute konyoranga iko bada koe wenusu lakini wano manjito mugeria ekigambiro ya Supreme Court yatebirenga onye nege kombe kemo kwa deta senyombe eyo chwea na kioko enda nakioko genda mwana lire bintu byabosa aho matene nibo mutete kuraba erulinye inga gichwe yage ndoro bwango karamu ne yawe yayeligete abantu anyway eliyetandire tokoro okounereria no bolianani monta gete hesabu njeta tenyo menyare after miaka 2 ange chinyomba ibere donom ange ibere kisi na kolireki bintebi mbio ngo kwaleta tabika statement hiyo yanya kwaleta take kombe onye kwaleta kombe kemo takio kogenda nakio ekinike gambiro kiyo Supreme Court yomaite ina cheyo innocent ararira abantu gali bakurwa ke koro tokirio bigete boni gonye no ni koro tegi to chiete na kerokyo ko rusio tarense bagateba iga ngora igubagateba utakura jaso yako jasho yako chaso lakini uratiga urara kole kwerende ngosherekea tole lakini on the other side tima etigo sekoti ngoligerere kwende totebe umuntu nyomiro ase family no nyata tabugatigas achiche bono totebe buna bono iga twararire tochake ubugimanere maite binte bingo chaka konya kugura dana ngobarerwe gwachagete kubigura to tole naye enjere yo go prepare abana gwa prepare umuntu ogende gas tingagere tinga court ne rule that out richikeria libekire okay ebintu mbire biri bikoro kwa biri mwaro setia sobwamo ebibiro bya ukorugarenge bire ne lichiko lakini egento nkelinga ki engakinere yale goikera umuntu kwanyora maite no nyandero amachikande mwaratebya abantu ba minto kiombe gikia gekurigereria amangana y'abana lirikare gia chakirete go kwa kanyore mono gikurigereria nsemo eyemo ikurukungu muswatingi ateba paka magani kwanyora abikirenga child custody rero manyete onyo mwana gakwaye gwe nyumba na ise na ndaye gwe eskuru asomigu na isaka ne richisen ayu mungina no bwatero oli yokumanya mwana ngakyakora kyakoraragira irikare bintu byarengenga okogenda ali bosio gogo ikinde bosio bantu basa come to pressure I think ngona ko katoli bosio kogenda se ruling yeli gatebanga tonyore fairness ose ukirendo naende bono bakikere onyo kogo chikoso ase nyuomo manyenga seriously gwaso enyuomo onyuomo chake family tari binte bigo time ti omonto boro ngango era nyuomo manyete no miaka 2 ga nduororo mwake nibo nkonyeke koti yakandira naende moswati na kurukuruto start mo na chirina muske ukabiri aseke gambiro kia busongo naligete kina chie ya moya renge tainyoro mwaka igara kini asatebete nyuri to musacho yo abetereti weiranirigwe inibo ya yarwite gucia somo swati ina chi arete tisiko sana igatuka nga babago na gulie fair yaba mutarudisha muswati igarengo mwalimu no mondo masometi no umugaka yenye tindeba akama kurora karamo kulia college akamungakanira naende chiombe akamunyoma olia kare musharo chakagosoa akarora bono uyo muirete college obeire liyo akarora akamukora kya akamutika obeire kine animal skin ri togende busibwa chikuligereria bigondo chega iga ase gazeti ya the standard wate basipechi akabere uyo lengo musoyo lengo muteneli omonene bwe county ya Nairobi bwe lichiko aselieta Lydia Kwambuka niga bona asiokiri na goteba ekero mwaka bw'ichiri 2020 kera serikali ya ense ya Kenya engaki yalikoragwa na Uhuru Kenyatta yanyarite ko bagekuire chinguru cyokora county ya Nairobi tiyanyarita ko bagakomanyigwa
nga enseme yelichiko ya chakiwe kurusio burai kurwase yo kabero mugabana bwe county yeyo chinga kecho Mike Songo na ikanyara kabage kwa na nuguchia enseme yali kotenenerwa na General Mbadi se akwanetaya ase kigambero kya milimani na namona asibale ko bagokwanire kina gyo kuligerelia obo kurumi bwakorekanete ase county yeyo musibati yo iniga tebetenga inga keyo erega chete ko bagakurusi goro no mwali acha kumaga kumanyigunga serikali ye county ya Nairobi yaena niru gose chinguru cheche na niru gochia se kiombe kelige korukunga NMS gose Metro Politan Services ya nyalta ko bagegotene county yeyo goikomo elio bwo mwaka bwikiri bubere 2022 kere county ya chete asobochonye abwe somero mugano yo ase page ya kabere ye gazeti ya The Standard nje nigi nyolete songo kagoteba ndiya ushkurwa ikwere ndabona gende NMS songo na complain tinga kigete ngara ngiriti ku state house kaiwe kenyugwa era kago saini bintu biri tamanyete yara chito kanyora nge serikali yakorire ya onchoire ya chire okay Nachibage gazeti ya The Daily Nation page ya 10 ukwaniriri igoro ya KPC Kenya Pipeline Company ase goteba buna ekoni gwa company eyo nigokora chikokonya gwakana amakabeso pending bills wakana makabeso asibego bagukwanira nga company eyo kero yabe ile private kosia vehicle private terigo chigwanchirwa go transport go sego store amabuta korende nigera nyarege gwikirania amagani ya serikali kagite uyo mtucho yana bakwanira umugano yo KPC mate chwe ya tarasoro KPC Kenya Pipeline Company ene corporation ya serikali gati yabo chiri chitakeire koniwa likonyore nchira ense ya Kenya ranyore chibese chiwaka na madeni nese chinde ko endelie merobili yabo ntwalinge gaiga no yo kabiri amini yo rumubunge na sabiro kwa biro yo rumubunge bwensemo ya nyalibali masaba umusike Daniel Manduku agakwanira anene mono muna batebeti gwali ase bunge balchite bagateba igunga nitakire koniwa lakini agateba nonye niligo libali bakoni mbakoritiki mbamanyiti nili shirika lire gati yabo y'ibintu biri serikali erengeti go chikoni liye nyare ko bagekwenyorera chibese chiwaka na madeni na kukorora nge budget itekiranete ya nyare ko bagewikirana kiriya bangasalie kiago gwe konyera igen twete kumanya abakone neche be quantified gekora tumanya Kenya Pipeline kirenga gigo ikazitali kombination wana tokonyora new rates chigo cha mafuta tumanye tinesiginye gendrete chwe gas ya Kenya Pipeline is to transport and store mafuta imprenere they don't buy they don't need imprenere kwa transport and wa kwenda ba store nini amafuta komaite chipara statu chitu asichitali korosalie profit gakinya sawa maite okay amafuta Kenya Pipeline chi milioni irenge go transport chibasa nirenge ko yani timanye tirende lakini na to gonya bataba toike birango bya Singapore ngo ate miaka 146 kuruko na Singapore titeneni kurwase chisemo cha Bomet ndo cyo mubungo kurukwa Brighton Yegon bwensemo yako inon nigeso kirina go saba bono iga ekyumbe gya Kenya Tea Development Agency Holdings wesokina kurwa oroboti urukiranungiye kogera abakenya banyora bonus insese chinseme cyo na mona sagoteba orgonguru rwa mocha gosebu amini bosongo ya Rift Valley asate birenga nigo bachiko bagochikoligerelia nganki kirete abalimi bakonyora nalia asakwanire nga nigo bono iga abantu gete bakali gatigati bakuru kwabu asamalieta botambe tukubaruka makatel na jibroka chikale kwa bachikoirera amagoli yechae akale ko baga kugwasi batebire chisemo chia Bomet na barabu nigo banyara kwa bakonyora ekerengo gense gie bonus asbagateba nigo chief factory chinyinge chienda chisiringi 12 ne chisiringi 13 asoro gongoro gorontu alingega iga no muske Vincent Arisi agakwanira igoro yechae na namono chweti nagatebe tintwache tukagenda galia ase amagacha Kenya Tea House muinaiga Kenya Tea Development Authority tugaikoro ichayero yale ngoro ngwasa yale ngira kirimba kire tibikombe bire nkole nabona igutenge nderere tiganda ile kwanira boy gorende tugiya kamere ngate bunchora machane
karababe eta machani ali babisete kwana kwa ralio kwa ndimo yega manjo murye naga ni yarare kilikeria akira kwana kwa ndaliriyo guchiko choro musubati agubisigwe getamba utamanye dinururi kwama ya choro yogo bakambegera chi factory gali isana na bire kwale ko chora mete tobeke biya na kie kintagete kwagenda ngora tuitereke nyugo bugangore Wajua bergeria. Ne bire kai wige ne yonguru nduma. Narule. Ora. Ma to ikatomanye kwele getamba. Getamba bago sibete. Getamba bago sibeta maiso. Kenye wachwe. Na gonji wete nduma kana utokora kwa sababu gazeti. Kwa chaka no yogo. Kana na lindago bekazo gwenderete. Lakini bwacho muri litigana agatege kana twaje tani ngoro. Baale tetamba chani bakayaririe SMS clip kintu kibwatira shabuto cyo kebeke mbeo. Ngwanturia gantebe intagete ayobo muguri. Kera haririwa machani yali akabekwa ali bakaleta chipacket kurugoraiga njirikire nabo kumanya nyansiongo nabo kumanya nyangoba bakamakoleta bakateba tukoleta machani kuruchi side chia western side of Kenya na eastern side of Kenya into tolebo songo western ababa Mount Kenya go bali eastern akaleta akabeka ebo petri dish gose obosani amachani ali akayatona tona make aya nyansiongo ubeka ya andi magaiga ubeka usenga kiende gaiga amaene ngamagatebu chaka ko chora machani bakayabeka chisambu chialingi 3 nara ali ku bibi nara ali ku BD na ndenali nebete ninkali getasigete dayana linda gate nabune kamera au muiru ngate ubono yae chinamba ayuru chara maya ayakubwatia ayagukuri toira ngoro mugano nubwate anirese gwikaranzire na inche no ene mitinye tatene na liora nyare kubo mugano tora ngaki kwara go chora machani oko kore kwerende no tiamo imokonya keigo ya tuachie tari KTDA sinse mochiria machani ali nacho tamachani arara manetu na rakuruku orthodox na machani ali ande bono ali refined no ali ngali bono ali asirepi arenge kando chi factory nchare ngoro no inkuroro ngoro itwagusi nensemo ya Mount Kenya bona machani yeke roko yarigererie gosekero go chorune kero abantu bari bakoyagura bagoche twatebe tukunga nigo bakurigera usina bwate fiber ebinte birabuga na bicyusi gonga tatori echa yunja tore tubia nja tore tu matari abere ne nkoro bia bina byo yacheta gukora na byara ko chora yana arago teibona ai arombu angu kale ko genda neke oko yagirari oso boyada tarako abu kwa baba iki akara kiriga kitotebye ekara arabete igabwate fiber yo nyinge manchito murigereria nande amachani yawo guguchakira ali amamwamu nandata bwati fiber yo bonto borabo naramaya amamwamu nandata bwati bonto bori oborabo naramachani amaya uchakira ya orthodox nando endali ali refined muino gali bona chi factory cho maide to wekeri nereri ayo kura choranga aya naramamwamu narata bwati binte bie birabo naramaya sawa number 1 naya nararari to maite factory ya usinereyo bona ucha kanyoranga kero wachora machani ayiguika use number 5 wachole factory ya onero number 5 actually ugunobo kurumi bororo tiganda aboria njembugete gwachiete gari kulingana buda ko konyana arengereiri njembugete gwachiete gari bakareta nini osani botano iga gosobo kombe bakabeka chai amachani bono o kale kwerende ogosiba kwagechi chae ningi ya sana machani number 1 wasibe ya kabere kwagechi ebinte ndi kwa maete ya fiber okay ochi wachore kure na machani tigabano ndaraga tebichweya mbuyo kwagyo because nare chae ngobwate kanere twatachite kere kwanyu tengi the other side so muru ningi ya lingi bami ndengi ya dero ningi ya tigande ko igo bekira magahe kira magahe na machani mangi tere je bachegere ko igo sabari kwa mize tere ga tere bwachumuli lero jagara ko vibrate ama ene kara twachora ta machani alia ntina manye te factory chiri bagante bono chora ali bunuro chega nacho
na chorete amachani kurwa ase county chia Mount Kenya ngachibeka na mbere montamanyeti echeito chia gusi ngachibeka ali akamanya gototebiga umuchandole se chiro ekera bali bayo cha kugura gusi kiro muntu ugabwate kironi asimegete cha lakini abwate chikironi sano boye ekera uchikosebwa amachani yakwanya urabona tali wanchana asokia igente gekuru kubusi ubwo bokuru kuburabu akamanya gototebye abayikoyo umbayirete chinga kibali go change bakayigwe kironi kere specific bagatebigwa onye kironi gete bagasimeka bonsi ne ban black tea yo lakini ntugusi kiro monta abwate kironi kia kelikwe takatebanga abande bakale kwenda butuko bayibe yabande ezere ebeti bayira bachibesimekera na manyeretenga ekironi keria akonyoranga kerogotora ege kwa magasi gaiga nandi gya kwa rusiri sangweri neke ngaokire gonga gitenga ne bironi ebyo ntoje tobikwane lakini natumire ke batigari say no kwenda kaimo factory kimo kwire factory eto Nyansiongo na ino ya ino Nyansiongo tokwira I'm very much disappointed mobwenerete mochaka kwenda sangani gose kwerende muntu bantu banyansiongo nto kwanjera na binte binje timwa mwanchumo ligero litega togende bozige kogera no so merete ko chole chai gwana gotora no so merete ko gwana gotora obwate patisi kyo chole chai machani ya Nyansiongo na arabona taba number 1 in terms of ina gitumire ngorore buna machani ya yale gocho okay tiga ngende bosi mwanchumo ligero liga iga sesemo ya siasa igondoche ebagateba nga omoske uhuru nigarenge bwechinga kichiakare bono iga ninchende oyo bono na ande ninchende oyibwa matukabo sio aya nigararigwe no murayi kiama gya DCP Gachagua oyo nyare ko bagateba nga nera bono iga oro murayi bworogongo rwa Mount Kenya asagoteba oyo kabeire umurayi bwense umuske Uhuru Kenyatta nigarengo murayi okare na ande nabwate chinguru chinga kiecho lakini asibono iga goteba ase chinsemo chia Mount Kenya nero murayi obono nande nero murayi bwa matuko abusyo aya nigagukwana aya kwanete kerakorete ase chingwana chechi yakoreka ntase egetaseni yakemokia KTN obutuko bugukira Jumatatu na kwanoro te stanero ni bwato mugano uyu lakini bagatebaganga serikali guse ababwatani ba serikali bataite kurigia njera yo kumukora Gachagua kisiasa gekogere baroche nga nere guru nere ubwatererete de nini opposition gazeti yetu ya The Daily Nation page ya kabiri ni page ya gatatu okwanirira igoro ya egitabu kyabetegeko launchwa gose former minister Mazdin Madoka egitabu aligete igoro ya inki kyagerete why Moi picked the hero over Raila David Kalonzo and Saitoti okwanirira kire kimo yanyarte kago chagwa gose kago chora Uhuru Muigai Kenyatta kunyara mwena speech ya kabiri ni ya gatatu asibabate bamuna igento kyagerete tachitiko mochorano nyeraira nigatari kumwegena nabo igo Saitoti tari kumanya gusigale ngo Masai gosomo ikoyo nabo iko Kalonzo arenge tarenge ready tarenge tayari asoburai David ekonye kwananira kwani nabo kunyara go gwesomera gago nabo igo asaute banga Joseph Kamoto said that the lawyers are cooks and watchmen inaro akonyora mangana jonyorenga inki kyagerete Uhuru Muigai Kenyatta kabakago chorwa no murayo iyi yari ngo mwaka w'ikiri ubere no na ibere kera ense ya Kenya ari guchokora marigani yokora obochori bwense ya Kenya na nemono Mazdin Madoka twaroche na kwanirete igoro lituko ligoro gazeti ya The Daily Nation nande yabwato mugano igoro igitabu ikikiae igo bagendete go nago yakora igende igoro kwe preview kosigo sasa murana okoro kenga nkikelikeroro gora bakwanirete igoro yogo wako kwa bomb blast ya sesemo ya ambassador bagateba unarangirite gunande ngekine rulingu mu waziri w'uburinde bw'ime nabono igarende kwegure osoire ase echaptende inakonya bana baswaga tebanga kyubura ibwense bware bakorwenga kiyu kera moya korete ntuaroje maja ya betoro ya
kiama kia moske amini Raila Odinga kia liko ku NDF national na NDC lietandiko sana NDP kia liko National Democratic I think party yes kira soetoro na gutwara kubwatana ne kiama gia KANU na bakege na ngamba chikoegwa libagali ochikorigyo buraibwense lakini kira yachikoika mwaka bw'ikiri 2022 uyo kabiro muraibwense pono linyagusira Daniel Toroitich Arap Moi agatebo busani mbororo na gukora emirimo neroro agatebo Uhuru Kenyatta nero bwene to chikorigyo buraibwense Mazden Madoka kurwa sigetabu kyae na bokunyara koba osomo mugano yule se gazeti ya the Daily Nation mwanchu muligerelia se gazeti ya The Standard ntoirane na nena mono tunyara koba tukuligerelia omugano kurwa se chinsemo chiri chia Kinshasa yuere chinsemo chia Congo DRC asena chie karoro yanyari koba gegotebekana nigo yasokiri emulindo na namono aiga nindo chomulikyo yagatebanga ense ya Kenya nere nyari koba gikuligerelia na chieyu na koranki kilira kolekana na machani ya yunachiete ngachora ayunyibwete akare batebanga njitimbu atu manyibo bachora machani nero manyete kotana ko yatora morore chibichechio aso embeo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori bagali ya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Nugani tiskuru asomwana arakora ibya asamasomo nechikosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kogenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County Anje Dr. Stanislaus Misati Inje director ya St George's Nyamira Academy saba ibuli nko bakaramya mwana saba no muko no turetera ande nko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru baga na berengia asaba na baito bagoso Asamange twakeresimia se namba 0722734583 St George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Matintenera yeskuru yoboroso ya St Matthew's Parochial Kiamboli nse yoboraibo musasroti Paul Kabito PK bwe parish Nyamarambe nige no mogoko munene gokwarigania sumaiga bukubekere gutwa kwa boroki babo abo bago chikoso grade 1 umudigoyo nigura korekeri tukuri juma chitariki 23 cy'umutinyo yikumi cyo mwaka bw'ikirwibere na 2025 uchakra chinsibiri chamambia kuwagacha mwensi mwaliganibwe asamange tutalira sobisito usitwakire simese namba 07
13827327. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwancho muligeli twiranire senande togendete kuligeli ali se gazeti na umwancho muligeli ko totarando motibuko nago tebinga kurwa asomo cyo Kinshasa aseke gambiro nigo ugukira kwa betoko nali tukolia tichikabire liikilia etete kero yo kabiro muraibwense yo ya Congo umoske Joseph Kabila anyalta kaba kagosiekerwa egesibo kia kyogo kwa asikiliyo tebekana nigo koletubo kurumi bwo ibachi bese chiense yo na nigo batebe na chiyu tigo itiyabete eye kerengo gose yo gotegererwa asense yu ya Kongo yoka kulende esikilibono mulikia kale gotebanga nigo ibwenete kubwatigwa gocha nonyene na asense ya Kenya asagoteba Kenya nero ni bwatu gwako konene gwitira ase ubukurumi bwa korekanire ase chinse mochiri yanyaliko bagotebekanenga kemo nigo ense ya Kenya yasiliti chibese chinyinge gwitira ase umurubelio kurunga Goldenberg na ndo kanyara ko bago kurworo no yondo gachukuru kwa Anglo Leasing na boyigo emerobeli ereme bowi yanyaliko bagikwire chibese chinyinge aiga nigo bagotebanga nigo inachi yubenete kurwa ase orogonguru na kunyara ko bagoswa asense ya Kenya swateba se ya Kenya nigo yebegete kake mogotebanga nigo yataite kwagacha uburusu bwaye na koleta magendero ya kerero nikanyara ko bageko gendage goswa sama kabeso munande swateba gochakira umwaka bw'ikiri bubere na 13 gwikira umwaka bw'ikiri bubere ne 23 niko ense ya Kenya makabesa ya kinire kurwa ase kegerengo kurwa keramwa ikibaki ya toro gatigete ya Kenya kibwate amakabesa alenge trillion ya menu gutakianda kurende kurweli abere gago kina ikire boniga nigare gwetani kiribu chi trillion 10 nenu gutayemo swagateba okunugo kina kore kwa kirage twikarasta iga tukarali nande buna nagotebye umubunge bwensemo ya nyali bali masaba dani manduko agatotebya ige Kenya bwate amakabesa ita netichi trillion 12 agatebe ine myaka etatense ya Kenya etabwene tigo karama gendro chibestirie gosanya nande ige taranda gokora makabesa ndonsi erakana madeni ige gatebe kananga chibesi chi kulikere kubwatikana nolio ligete orobotioro agateba chiriboti chi umodita general uyo kabere umodita general ukorobati uko amini uko nigo chiale koro kinga ense ya Kenya na saruete koko nagateba nigense ya Kenya erasa kongmono witira kiligo tebekana nigo emerobelie menge serikali yali kubwatanigwa nobo tutukanu nobo ibyo bonge bw'ikibesa kusobo kurumi igasa gateba ntuko nyara ko batukwebisa ena chika mine yarurwe asomo chiyoyo okongo kubwatanigwa no murayo mukoro nigebwenete go cha sense ya Kenya elie enibeli asirire nyara ko bagekurusigwa ase bali banyare ko bakiye nonya na Angola ngokwanira ale gabu Angola the former president alikoro Dos Santos Jose Eduardo Dos Santos abantu abaguru Jose mbabwataya abana nkoiranire abana baye nebi nabale kotini bakonya kubwati buna kichibasi cha serikali chia kalita kichia sirete ige chiga bakonya koli una kwarorire chi scandal cyo ku Anglo Leasing ye karuororo ande kwende golden parking geju torule golden park tuachire euro bond tuachire chibasi chi dam chi scandal gosha muntu bwate kerengere kiyanga kalimo ntonya ru muntu urato bwateli chibasi cyase chichieteruchi okay gaiga nigondoche ase egazeti ya The Standard and page ya kianda bakale bateba oyo kabeire umonene bwilichiko gaiga MC ya Kenya ande ochitakarate nobokoreri gosaka bo waziri bobokoreri bwa serikali Selieta Biden Buturi na Leni Kivuti oyo kabere mo senator bwensemo ya Embu ni bakale bateba ngo murubili nororo bwochikoreta abaki abaye chikura asensemo ya mbere ilibanyara ko bakoranga ekyame kige UDA kirire oburayi obo usikiriye kiruge kyo asatebire nigo bonoiga Justin Buturi ateba umurubili nororo bwochikoreta abantu bachikumwakira chikura
umurwaniriri w'ikiama kia UDS Elieta Leonard Mathende asinere kivutia tebire nigo abantu bachikoretu batari abamenyi b'ekinsemo ekyo kya Embu na nigo bachikurusi kwa kurwa ase kinsemo kye Nairobi elikonyara kwa bagwikirwa asorgongo nande litukolie chikura mateji by election injire bosi yaiga eswaga tabalende nga UDA ebwatemiro biriyo chikurusia abakichikura kuruorogongo rwa Nairobi ebaikie Embu bachigwakera oyo murwaniriri w'ikiamekyo Elieta Leonard Mathende sikiri asekero kya look asekero rukwa kubuli nduma yetu wano lenda IBC ateba yabekire bintu bya buronge turamanya next month tare 27 nyetide ngono manyete uda gose bya mebinde mbabugate na ile ekwerende liyo gotaka korokani who is who ne banga ne chiga chia bwemsie mbata ite kumanyanya nuda neta ite kote yabanda abande bado grassroots ndore strong bado abantu mbale nende na bimwe tugochaze gazeti ya The Daily Nation kebakia otebanga chi video serious kwa riko chora machani inchiredi kindi yana kwira ze gazeti ya The Daily Nation a page ya 5 na 3 asigukwanira igore ya umurobiri w'empowerment ase muribonsi ya Kenya betika gusanga na principal secretary Sponsi asomurobiri okorokwa nyota ndogo nyota nebo mete nyota ndogo ni kitabu nasomete pole sana manje gose musician akino kuswati mito mato omuntu gukore kanini mu manyete maito niyo manjito murigere morobereyo all funded gose co-funded bakubwatirane bengi ya World Bank mari wensi nigatebringa murobiryo ingo chokonya abana jensi bnenchiremo yo kwenyorera ebitoki gose kwenyorera emirimo asakwanira abana jensi nabo igo burayibwaye burimo tubo asa uchikoligia oburayibwensi ya Kenya setunde ya kabere nigo bona tebringa murobiryo yo nigo chokorekana kere county inensi ya Kenya nyora mangana ya page ya 5 ase gazeti yetu ya The Daily Nation asitogo maniwanga murayibwensi ya Kenya niga go target yaba abasaye bale MEAmo au MENC ya Kenya has out tebanga 70 beneficiaries drawn from each of Kenyans 1450 wards MENC ya Kenya gomorobiryo ngagitinga antu abatoko yikwanira chinga kichitwara gusanga amaya ali agendete kweneke kurase county to na romorobiryo kirase county ya Kisii county ya Miranta maitose oikirororo abasaye banyare bagokonyo budenchire moyo boyiko baguchikonyorere bitoki wancho murigirari tigatogende sensemo ya kabiri studio na batereti na choreta machani kera na etu machani ayo chena nyorete na chorete chi factory chikorosia machani kurua se chinsemo cha Mount Kenya tutaragenda se video factory ya unyarengo nyansiongo no yaringe chena manyete igwa yabiseti gwigitamba chionsi chiabiziri gitamba tinamanyete rendega na chorete ngachakanyori cheito chiarenge maega and parameters na tebeti kuno kurigirira ngari abwate busi tiga turarigereria chweya nande tiganga tebiga nonya nae kware kogenda ali aserero ni manyete ngambuga ngori kuiraniria busana nonya nae gwate bangu sabura mabere na igu gwate go sabure abali mbi factory ya nyasio ngama kwanire bintanga no bugango sana utareka gusalia nche waje kwa ruwe kirite jama swali kobori ganda arigereria yeligereria ya abakorora olini nche nabe kirite ama chani arigereria chineji na mbango na nayo obwate no ne apro ni okaroko chole kirite obwate no ne apro ni ali awa bali bagete barabagete apro dia obwate chi kwerende chi girofu chi ukobe kama boko ayo maite bontari go chugutumeka iko nonye chole teigo tari go chugutumeka nande kerogo text ogo test texture oya kuruguga musesu mutiare gosera oyo bali bagunga yango tebye kero go chola machani bintu ne binge sana ubwendera tukurigereri uko tuare experience woro yabanda nje mbuli ya maswali amange sana tangulini mwandishi wa pari yabo chigo kole kwerende tu hata idukorra onya naye expert bategemete
omanyete riroria na kichi bonus tokonyorera siringi 20 19 anya naye bategemete pia obwate experience roro uri mbito kibyo goichuri etegema chumo ligererie manyete egetegemo agatebe gachwe utaragenda osoke sikukuru seino kiro monta matengi no kurugo kumubi lakini koratiga baiga ekino kiangera tegero keboy ntareba koratiga mbinto ken kwara gokora na rega kai kwari abura bachara ale bachora chwe no shwari na machani goso no botubwe chinsana akabeka namba bona tigaligere ligwatebi no chama chani alibu nakunekiriga chi envelope chiri chibwate bo obukore ndo bobagi boli borali bubwate as bonchoretega no chi factory chiri kire kurunse ekero gatebu ya chore ukurigereri tari gokobetereri yo chore amachani kwali kurigereria ororeri tangani nga kiasi ra kororekana igento kire ku fineness goseani okubuya bwatega kwaranga mbiyale ayabwata mara manene kwara yatiga nandi gento kende ngiare ngoro kurigereri araria muamete buya black tea gekore kurukwe chai muam nande nari kware konyora bwa tubu usio butware batabo nguru fanya ai wasa omerete video bono tegerra kwa bwete studio wagachikomanya binte binga kibigo ingena ruwe toro aye no lema ingena ruwe toro ngarage ndalia wacho amachani arabe kire kwerende mwete ya kwa konte ngobeke ire bikombe bitano ugosiba kwa gunara yara maya nabona ari wanjira naye bono ukoligereria ukoligereria bintu iga nje abantu banyansi ongonje monga bere abana mwatomete Nairobi bacha gosoma ninje ntigarete rotochore tinyanziongo indishore nyanziongo na chitwe beka sama chani aliyo mwelio na lero yachite namba ibere unyo taliyo mwelio yarengi muina lakini kana litwa chagete kwaroche na chorete ndima nere yarengi ose nkiruma ngama bochangabe ngachora nyangoba sanganyi ngache nyansiongo ngakole liende na andekera na chite leve ya kabere na ande buikoye gatangana ngamagoche bone esi nyansiongo yaje takororekanera number 2 na amachani ayo mweli ayari refined no bakole ti namba ibere na ande yatangene ne yabo ikoye igobone na bokoligere linga kie birengo byo machani totogotora na ande kintu kende kile tukubolire ndabalemi baito because ntubwati opinion muno yate abana bera abe skewed buna chagira bate abanga no bwate birengo byo kumanya gosenki no bwate abale chweya ya chikora machani tali ya somerete ikina kebwente kumanya enge kero chikore yanga igere chiro yariri eba kuire chiro bariri yalia tigaba bande t-board amachani is about the test Kurati test chwe tali bago test nibire ebikombe ikinege nteke mona na bota kiroge ne mumba so manyoro eba kubeka samples ekera ba chiri buna lioli atateti chia choro egento ba kuligereria gatete parameters chikuligereria ekera aba bagoteba mpakiria ya naro liraya enga buna lichi bando bona yaitatigara buna chibando chiri chingundo batebe echi ne chiyo chikorosia egento kuligwate aba bantu mbayigerie enyongo bona konyoraya amua mete mono bateba ya tutagete 10 million bags for example kwanyora babaoniri inumwe koreteke tigaretabo na ande gento batebe tenkeli ntumete tigatura aba benefit of doubt korati goyo chite kuligereri batebe tenkiye ko rete sababu yego chachwe neli batetenga gusikira umuntu abwatekero ni kiya yaso mugondo nabo togwanjira ese togwete chinga cheito okonyora ke umuchiyo yo mono bwate chikironi yangenya no ene njire chikuome chaye igere tofauti kaya na magana tali atwatebete amaende nande kironi kyatebete ngabironi mbire biratokonye no mugusi nande mbire bitatokonye angen kerikera tokonye nkeriyo konyoranga echaye nere smooth gose chaye ekere balirete mugondo gutubasiko gokange chaye ane abalirire echaye ngiane iri muamete biya nande echaye tali obuoyo nekeroni akyo konyoranga abalimi abange kerno ababeke obuoyo konyore chaye bade ebalirete igagateba igoriye kironi nanda stonya tengo muchandole aschi bonus mono buna twanya to bosanga nisinse mochile cha Mombasa ekera machani ali gose chae yekiregal Mombasa kwanyoranga intukuru igaiga ntubwati muntu goto tete ya chae to gali atuegerere ikemerige ito ande kwanyoranga abarai baito ateretenga turabiko mo MCA kanda gatebo mugavana omo MP omo senator no mo imere prabaga ne iriba baigirire keberieke buna bono chipona asya chite rigorirense ndora ramora yo gweso kya terenga ki
tugane iri gokora tia tuche na bana inchi aba baba gokora ekemerike gichae tunyare tukukwana barabu bono kaditinga the only solution no gukwana barai aba director abantu abatenere chae nabalimya chwe egento ngire mata tokale blame game tokogenda busyo ntuna abaliki ntu we have picked nturaro si bintu bikuru kwa assumptions the way forward chegento narigere kurwa so boli mibwe chae chinsemo cha western chonsi chichitene mpaka chikali Rift Valley umuchandororo mutangani no linga abarayi baito mbali gotene na batotebye kene ngaki echae musimegete chaka kuyirusi in faces ikinente gitangani muntu tayo paka nje bono gartu ajire konyora libaga na ndatebete ngano na ba director mbali bali bechae batarane konyora libaga bachi korokigwa samples cha machani yitira gokoro era manyete nga arueta akagenda Mombasa ibintu byakorekana totakarotiki tamanyiti ikintu kindi kia kabire na aroche mbatebete ababunga abaito bagocha baganyakere bonus yasokire mbabwate na barbu chinguru kwetere irubendire bagata munya abegeteri ari ngoro riri ari go ese munya report ya betere tinga machana nare kerengo gitago bono chiboroka ndire chigo chari chia siere linga ari asaligete bono bacha kurute ligo ligete ligo lindiri ya bekirororo yo control price ese market nga onye ne dole ya munenus ne dole ya munenus bono ndire babo ikira baye na abo bali chiro batawoneti you know that is their side of the story ne kiombegia Kenya T-board chibroka chiroro echinde nchia na gotoraki nchiro cha na ndem na tebeti echibroka echinga toko ba broka onye kubwate chae sonye kumaiti goryo gotori chae bono chwe ono mugano cha sana ono mugano monene sana gwitani kikwaro innocent ya karari nyiwete ngomugene ituikire lakini nende ntwagenda tekurigiria se gazeti nimanyete otegereire sa njeti ndanjira na binde mo ndebige kogera ubuibi bogenda ta chitundu bari gaiga nga iyo nga kyaro motara kwana babo expenses by the way expenses yo mo le mia bekere igoro ogante chaye nini chwe kwota nenda kwa ole chiguni 60 ole bija ekore ebintu nebinge nera na admitted kuru assess mo yabo agateba no kuye chaye kuru ese chitundu bari konyoru kore enjere ke chaye kwa ba handle nebwa to mo cyane so a problem yo muntu ko ya affect yo mo LP no mulemi kwarali umulemi nero ugo nagotute chaye sikali okora mo cyane wali mugane yonsi ipi ntu abatukuru kwa abaliki etorasioli abarayi baitu bakuru kwa ba director abarayi baitu bakuru kwa babunge ekera bale ese parliament yali ese bunge na abago ikaransa baire chinga kibakoreki ba legislate ekogera rende chaya arorekanire netakire koira chinga ki amachi kandi na baratere na yebinto binde togokora tumanye ngobulemi bwaitu abana baitenjira bakwande school ninjira tokonyora uburwari bwanyore libaga bwakoreki bwarigereriwe chwe ya nchenta gete ndigereria search page chomo ali gazeti yito otara search page chomo eryo tiana gosoya sense moyo gocheno wake gasba ukwanero gore ya paracetamol ase abasubati bali bebo aternity bakubolinga isiti save manjito mogeria sauri maitenga no take kwemanya mange ogocha se gazeti ya The Daily Nation ukwanero gore ya Health Nation ngagobono ase page ya kabere ya Health Nation onyare go kwemanyanga isit save boy go kwanira baramangana family planning na effects chae gago onyare go gwesemia mange nabega mangana ali a autosim ekero konyoranga omuswati bwateraniti onyoro mwana uli bwate obole magete ngokwanira bali gori ya paracetamol eyo omurai bensi ya America Donald Trump na beteka gotebanga eriogerio usechikoni ne chinchiri chingia kurendega ida chi paracetamol ejo ejine painkiller actually chiritu bantu bagona kunyo kero montai bwateraniti babakara yote banchi bwate mochando na umuchando ibatebire nabo kwirana no muchando ibotisimo igore ndenjire to kumwaka mutuka sinini gagwatiri kwa mnyekere watu bagendo ndetere panado ndo ndetere tigantige bukwana chi company yando ndetere ige painkiller kurwa sigete eseli eluga yobo oni bagiro ke paracetamol nchibwate effects ya somos pati we watre chwe obwato mugano lero mbwati mugano talinga timbwati mugano nimbwato mugano lakini chinza motaligo chimwanga chichia tororo abana mayacho yale ali goteo bono na botoranyo ire mapia ode mogo chibata ikebatianga kaisa toinye no chute to kwaita ikemo
twakoirete ike mochwe aya nje tinta tibintu byo tiga kwanza ndarengereria ayo mwanjio baligali mugano tole kandi moto AI tabwate mugano litubaliya rero mugano ro nimbya kiri bono nande gento kwa abantu banyansiyo ngo njubiye kandi garete njubiye kanda akonye nyansiyo ngo tiba kitoli sasa gulicho yatabwati mugano tatsekian stioka okwanirere gazeti ya The Daily Nation yasamangana ali health gosoba chenu okwanirere igoronga omugakara smarire umuntu omusacha wikarire kolera asike kolera bosaibo waito waswakara akatebanga a man must cry hearing the silent wounds of men's mental health etwabe tokwanira igoro mental health yaba abagaka tyande babagaka na munganjite bono ekera toko yekwanira okonyoranga twate babagaka bangiti balikolera usiba sacha mbalikolera ebagotebanga society ige kukana ngambagana irikolera kolende gaigo mbranare gaga samarieta James Nyabera kukwanira ligoro ya tatu mwabo kubana depression obwata abana lakini obwate depression kwanyara buno goturiti abana balitiringia okona kubaramara mikyaro bwate depression twatebanga bwaka obwake simamo minaru ate mongina natagite chumbi abana batagite school fees kirege ntokonyanga depression yako bwatire bono bakateba a man must cry bikamorere takona kobisa bisa esoki tokonya gokore kwenda bwanje ni kwara tokonya kiri wekiriria wana bukolera gwesokia abuna man of today tata kale daba kwani irigoro ya kale asa tebidinga kale mugaga tagana irikoro tigawara batebiga chinga kicheli Diana ubugimobo gobo bwate chinjira chingawo tubasa kwerenga niyo yonde amayene abande mbale bayibole tu mu kibo bonda bande mbale bayibole tu bakanyora mu ndaka bakonya bagachora njira bande mbaroro bachorete chi abande njira bande mbaro batambe tyo kabuguli bya bande wa senjira ro innocent banya chikade go choro njira na mo konte yasi gotoka okay mwanchu muligali twikira mwali bwali alengase chigazeti tigo mwanchu muligali tonyala ko babona tokurwaiga ase chinsemo chigazeti tokoira na sensemo ya kabere gukwana tule Fred Okengo Matiang'i kurunga form steering committee neroro chwe egendete gokora imirubiri yaya nene mono kurwaga ase county ya Nairobi ntobwato mugaka Selieta Daniel Bugongo oikira ase studio nigale kurwa chinsemo chialangata na totebi aliyale anyinkani aliyebisete alese committee yokorosi uburaibwa Fred Okengo Matiang'i aigana Soko TV murubiri na Soko bwakiri mwanchu muligali tokoirana toche ase nkwane yabena Usi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yawo nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchubwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo choke birigo nabo iga somo chunemera gose twakirisi mese namba 0784884484
Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru ang'enaye. Ano mwibuli wenritu mwano obugimo bya bwankyo Eskurio Borosa Tabak Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwana w'oboroso botingu bw'ekisemi asekerengo g'efees oranyare wakana abarimu baito nigo bali n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde Nguruturo bosombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagere yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 Gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Kwarasire ansa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania gwechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe akabango kunyaretera abuna atekire gochakira email gongo rwabusi igo ikaiga email mochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira gitiko oria ichuma ensaye moya maragoba amane kinsa isato o chiabotuko aiga email yegeteseni kiao kiabene Nensoko TV oboroso womogusi.
Oyo no muchakano ime ya Nsoko TV. Unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya. Kera ritukuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV erietaliane Ishmael Mogere. Kera kama tingatara daiketa oni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngararo moijana umuntu batera mabwari Murigeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakera chinsa 10 cha mogoroba wikense yemo yabotuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitaseke orambulete mirondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Ebagoteba ngo yogoseko mwelio nero gosekabuya Maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance a sengencho yao eariganie a sobo tengari botari no mubwekano Mugusi omwancho murigeri nigarwete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho murigereri aso mugusia nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omochi o Nairobi nto beto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi Chumurigari ya kigime mambia bono nigo chietire chitai kemeronge bere neyemo se chinse ibere chiaitire bono mambia stogendete kuna gukwana kurugaiga asumuruli tubwe Nsoko bakire anamono twasoira sege samunye kyomo elio asitugu twale nkwana ya bene na oyole kagerete galese committee gose ninye galese committee ili kurugunga steering committee yokoligeria omurai Fred Okengo Matiangi chikura
ose kumwakira a campaign gekaririe ko kontu ateba ukunuko won kumwakira campaign na nemono kurigia bari bakumubwate sina nemona ase committee ngo baenderete kubika emirubiryo yokoranga kire gento ngwikira na kire elio enyarikoba gekorekana nga ya nyarikoba gekonyarekana gekogera kindi yonse gekorekana getakirike nyarekana mwanchu murigereri ime studio nigo tule no mugaka Selieta Daniel Bogongo. Yes. Mbiya mona Ensoko TV karibu kwa niyo murigereri na no matebya ningo. Mbiya mono Innocent ya soko ngari bageri rigiya. Yare nyaro kwa nya abantu baminto mone indesments ya smole na bakwani mbiya mure. Amari to ngoro kwa Daniel Bogongo. Kino mokajo Nairobi County. Nse media Langata constituency. Na chira igana inje to se manye to te banya ya mu usabere. Okay. Mono seriwa. Biya mono Nairobi irende miroberi kimurobere tiere bosia yo muske matiang to chakira. Mbona tu ansire sabaria. Nye kwa roche Sunday imetua nyorana alia. Miti nyibere ya etire. Tua nyorana igaba bana inchi igaba kebere batano 15. Togateba ngabono ngakitokora omwana yo itote nere chikura. Ngakitokora tumonyore chikura kya Nairobi. Wana bagateba ngatotenera uno munyakerogo. Mbona tu ansire sabari. Wanchu murigereri koira na tortogenda gukwana na omoske Daniel Selieta Bogongo agotebanga emirubiri neroro yokoranga umurai Fred Matiang'i Onyori na ndege ntagoteba nigo bagendete guciora na mono tutete kumanya form ye committee Starling ye babwatete ngayerigeretie aigati ya mabuli alitochi kumubulia Starling ye nera sobo mobwa balia bagoteba bakwamiriria serikali gekorekerede gurunga United Opposition gekogera na aro nibwata yaye tutake kumanya chinge jijikuna gwoka kurwaiga United Opposition bale bakale gotebekana bakale gokora emekutano yabase chi boardroom batali kogenda asa abantu bali ese ground nguna gukwane kankeroro ground nabwa sole so mwanchu murigereri takiro kwanero ikinege nteke mokia gosese bintu bire tutagete kumanya se mambia bono na namono omugeni yoito ni gare umunya committee kerore se committee mbiro tato tebi ninyengene tembira aratu minyorere na ndembire turamusune tanyore nsa chinde tago taterekini ntugene tenga kirege nto kirasobo asioli rinde tonyare ko batoko manyanga ngaki yanyare kanire na nena mono ngaki bagendete ko bikemirubiri asatebire umurayo yo Selieta Fred Okengo Matiang'i ase ikendi ya etantu amora kale se chinsemo chia sio kimau asa umiranete na ebiombe anamone kiombe geguru kwekenyoro bakanyara ko baba gotwara chinkwana na nde konyatara ikabwo konyochira se egesasi merekemo aiga Nairobi na kumira na chinsemo chia Lavington ne kiombe kilikia bagakabeka nisagia Adventist kimanya katibu na amo igarende ono mugusi yakomera na nere bose nabantu badakomera na baruhende mwancho murigeli tigankonda mwana ndeli bagage kogera no araiga ekwanere tinto kango gamba magana mange sali tebya ngumwaka Daniel bono tochakire imirubiri mubegete biamona imirubiri tubegete nemeke egere angaiga noko rigereria nga iminto ase Nairobi ngima constituency chire 17 ngi bara abange ngai bengerete bara abange gendo ngire mokoroka nga oko map gosogo zone na kutoka enderete bone tuli chikoni maria chinko tua tenyire tuanze kuruga egariri bona atobegete kira emikakati kira constituency abantu babere bagoto data aba ditang kurekere nabantu baminto mwanya getinge mbarenga tule. Okay. Yeah. Kera mu gendete kurigirira muramanya mwanya getinge mbarenga baraso mucyo yo Nairobi. Mwateri mubegeta abantu babera ese constituency abantu abamba bwatamagania kisiasa bose n'abantu baitiropate. Ya ebine bichana ya Chipakisi via College University ga one of the guys is like a technical team, a small technical team. Abana kabisa bako marumba baba so imari markori me ebichichi mari umaite Nairobi ga ebichichi nabya abantu abantu barabange n'abagusino bamenyata abange so abateye bantu bakorikura. Okay. Yeah. Abana babwate gendo yigurugunga tentacles gusama guru barabasiku
barase kwagara iga bamanye bijiji bindo mate bijiji mbiro ragenda bayigire kayaba bolia so mugusi yale bamanye ngo mugusi naroro de abana bade wa ba selected buya we took a lot of time kuba vet kuba manya time kora na abana ba college university bamanyete and one wa kuri gemeremo bamanyete okay no maitando mugusi no muntu mungaini ekara ba process date mwayenyorire bune committee ekara bona abo no twachakire tutaraso aya matiengo chausia bagoterio mugusi gare mala otali Nairobi ochire ari Machakos county mugusi na kare chinsemo jia Kajiado mwamuloketiri mwamonyorire ngakibono mugusio yakoba akoretu esebicha yokurigyo burayi bwense ya Kenya kose yokurigyo burayi no na asari kenyorukiaye tinkogenda guchime mono kegara mbona tu abekiri mikakati ntogenda tokuna korege ntokoro koroka receive konyora chinkwano na maono y'abantu bande ngaiga yarokore kanaiga igo still mbono tugigete mbono mwaregete kera mwaregete ngoyo basioririo babekera majezuguri na aburende toji gente gero kwa chikura ne no kwamirania aburende toji mimonake bono kwamirania bono ntutumanyiraniti nga ikimanyano yoka bana eratoka mugago minto interest maete gento iguru kunga bintu biri abantu baganeti ondo baire saini yo bolimo ngakibano moja mwamanya mwesisa kanonori maete muntu utagete gento nera natagitaro rekana nabwate ubonge bwa abantu baye ntubone kwerende yaito gose kamati yane no kwebereria abantu ko bayeberia akoyega tu kono koyega nangongara kono kugamba ngara buyiga nabakonya tuikana tuigwananise tata balinga muri se committee wana na bange nande yina to chiende raso so yima monake na ndigo ramachiri kogenda iba akei raso gonzino gujime tate bano ngikegenda tesemirobiri ya Fred Okengo Matiang'i Hemerobiri ya Fred Okengo timanyiti nsemo kyora take kumanya ekogaranje inje logistics no kuligyo mugusi asibo na mwatere mwachakire kumolocate mwachakire kumira na nebyombe enchiri kamineyo turatiga abande bono gwatebire ngumugusi yari umanyiru asale na ande mutete ko kolege ndikuru mapping igo no burayi mukuligi Nairobi asibo chikobeka aba MCA mu na butotagete kufa na kupona nduri ko ebereni na butubutagete chieli jinde njire mura moli jinde njire mura jiko beka bugeli mubwe neji moli jeji yombe jeli ngomonyo neji tigere jibake ga mubugole tia mabere aitekense ntogambe ntoigwane ntogambe ntobwate mekagati nginjo turagambe toigwane bonto jikuine borobu or stakeholders bagambe togambe bye toigwane nturi jigutiga muna last time muna bona last time for example 2013 na tenete rangata constituency MP tukatena usimba tunaroja 2017 tinteneneti 2022 tinteneneti bono tindatirina lakini bono at the moment onde to moga ko yokurukana herma tieng to kurigeria to kusanya chikura chiaye tororenga usento nyore 25% elieta keire constitutionally okay muroche muikirani kirengeki Togwetan tata. Togwetan. Remember mona wana the county ya Nairobi County 2.5 registered voters. 2.5 million registered voters. Aba mugusibi ka the last data ya 215,000. Nairobi County the registered Kisii voters estimated 215. Okay. So kucha kuru last 2022 baka bono abange ba qualified, so we are targeting 300,000 orocha mbali abange umwabo ndabange bali wakwaniri goro yo mugusi ngakibona mutugete nyumba y'abanyane ko yarendekera muri formwa na ndi nyegenete mugasoete Jubilee because bano murai nateba ngaki itukulia Jumapili nateba itusikulia sansa nganje bono no mo member bwikira ni kiama ya Jubilee
na kikiandeta kwanza nikiete rikwanchigite igoro nikiete na tigangiche inchoyo gukwana inarenge Jubilee kana arenge PDP. I'm a founder member ya PDP incho mwenyene inche no Mingo Magara into founder members Ono 26 lili twagenda alikoreri na nenje na change ngasoa Jubilee Ego gwatigire Mingo Magara tana atigire ngasibono nde bono no mwana uyo mito kubwatigiro geke kenene na Mingo Magara na no aturi amo e coalition yemo coalition mo muro yo minto goro matia osoire ime one turi maria magatara ime mwasoira magatara ime kabisa mugusine era mugendete kolokete Nairobi na abande kurusi kango na ukwana balenga bogongo mware korora muira nenga muchakire kuruoro kubye kuboroso inkabona atabo libogaba nagaki ikakuburi kuroki abantu bonse bona ndo muira niga ari rojinsa ari gaki umwabo haya iga nena okay wireless watebire sencha kuligie kiruki abantu bonse kurwa beke yange yembaliri aba ari kubwatera na barabu na murucenga kiyemo genda yo kabiro muraibwe enso mokonyi bu muraibwe se Rigathi Gachagua nando ru muraibwe kyamagia DCP liria konya tarirana na ndachi kwiruka chigo chabona kuru America official ya chigo tigemere majiche nabona aruche ngamba majiti korekana chinkwana murakini sama tukaeta nkamba korogo Rigathi batebanga muraiga karego kwa kole mikutano ye boardroom takaliko genda isiko no basaka konene kero muntu na wate steria ya kurigichukura formula tiyo yo kurigikura nga etakiro kolega ngotakiro kolega igo onyaga kurigikura boardroom that's okay onyaga kurigikura kuruchipara iyo ni sawa bora ikero mwana inchi nande inyoraiga tayari kesamna tebe ke muna wateba ikirabo kyamba tiankyamnya kiro chikoraria yes ya chire igora ko garwa kro mutane ba ko soma yes ne ba ko soma akibona muchi ko bale ndi muira ne nanda so bwa matubo bwe inyome ya United Opposition ali naro je ba muri bali bara motata bali amo kabisa nande mba gutikana haya ene social media go create bali bara amo nande bali gutikana ekibona maita kwa ntini opinion ya yenga ki no kuligere bodu lakini akanyoro already abantu babona banse kusoma ibintu biri mojo ndojo nero kalomo neno bona banse na ando kire buke chigo ene opinion ya yena ndo tuwa problem nere muwa problem nere siasa ya Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua teja gosaliu musuli abutindi qualified your comment kera to awonto chinaba abu Mount Kenya inje onye no mumuro mugoro kamatiangine uramburi gake kwana bano igoro ya matiangi wana gakara gwatebirede Mount Kenya tukunyara basororo yani ase bali boka chieri chibere tumunya comment ngone rore kana rutariga kera chieri ibere njonda comment ya kakao garukogende to na gososa ubukombe bwa kongire kora bona akaeria karageire kabuchechire bone kali tayari kulima kata kulima Nairobi gaiga ngo kombi kale Nairobi ngo era nkora menya na dutata okay mero bilire bosio mero bese ne miya na ndene mekong manyete no ko hebererania no gufumiriana no gukwanira amo no bwanchani egererio ne turabeke libo elimo tonya kumutambukia okay mwaka koreka ne kerule se committee getugire gwangire gwa siori getambangiro begete bosia utata dikorusia atene mono mwete umurai tana kuligi burai yande burai atwalire mboli bokuru kwa appointive power yes lakini boli bogo chikogenda akerwe kura democratically tana kogenda ndio ebano nonye nenjira we package ese siasa na whatever nabo konyora nchira ya eneroro ngaki mugendete kumusosegere kerago soka because elections inchibwa tamangi mulindo turujuna whatever social media nero abarai na barubwa abanyane bukamba koreteki baroro ene egosori elio bateba ngonye gukubekeke gokoraye gukugugwe umurayo yoidu korokwa Matiang'i is coming style yaye go inject ekwerende enya na Kenya
a different style of approaching politics. Na siasa ye ngusichikuleji ne process mumura. Tali voting ibo kakutocho wachukuranga kale lakini bwana tuanze tayari vote tule mutogendere tiga li 27 nokobara lakini bwana ngoma izo togendere kuna kubaleru kuna kubaleru kyarane tuanze sabali ligwa torora ya sandi lina tuanze sabali ngora nana botogoika nani nturanyurwa sabali no mwechakire nane mwechakira tigante benka mwachakirete bono ntutaite guchikomorra mo ka guchikogenda ase chipara ka guchikorolekana ase emisangire kana emenen mbuya mono ari kaneli bagachite gusaba nga mukandangirinje ko chikore na achire mwanje ngende isikokuri bakamotebie tasu wanzire Nairobi karaba motebi munaye mwete ba motebi liachite gusi anda kamotebi gando sabali baga officially tago tama aganande akalikaliwe akaiguli banga bono you are discharged ochirere ndi gaiga bono ene capital city nere nene tukaikara sanse ngomanya ki omwaba njuku chigaya data twasibona emirimo nakikwara sande twakuna ma igoboro sande naliri kuna mali kwa moro ali warfare yes ene abana bagusiba ali ka bangi bakamote utagoija bakanga kresi bogonko natiore ntomo gaiga warfare group ne Kenyoro warfare association ali kwerende sio kimau kwaro chimna abantu bayicire okay bakakurira nto ikagari akakora yiga mangana yakayara gabagara yali ababunge bagusi ego bagendate no murubiri we empowerment bakugwatani gune serikali ire ase amamlaka bono iga abange basomo baro naroche Clive Gisairo naroche umubunge Anthony Kibagendi naroche wa Mshomba Kenya moja nije ino Kenya one Kenya moja sine coalition ne coalition ino because nebugate reservations kubwatana na umuske muskengo Rigathi Gachagua bantu bali mugambi ngamo bali bona igo bateresa na kune kupima na chinguru ngora lakini ngamo bali at the end of the day muna riba mabaru etali mbajita bakanyorana muno mukubwa ruetali mbajita bakanyorana bakagamba kururimba genderete bali buyapi igorende muchando toyo no muchando toyo ngaki mochi gotemwa babunga bali gusi ekara mbaroro bagateba yaya ntuturaisana mubaro ibuna gwate abangesuguri bono mona kubeka amache kubantu ngote abali ngamacha na achale kwe abana aba bara abange ko tubwa tubosyoboke no bosyoboke no mugusi bana gusi committee nenkorengana irororo yari kunyare kana Njomboli Nairobi na bonda basekoba ase position ugotebi akiri mwaka tabuko network asini ni umanyete nere musira kini ndaga ndende boundary itali ya no mwabo na kinga kiawa so aya asini idiga okor cancel the only canceling ndaru ne ntuna banta bamo mwanyegetinga cyo tubwatirane ababunga bonse bibagusina bali bakoboria tobe libo elimo nalichira isane buya kabisa naendo orionde okwaka kando ntuntu bwazimeja tokumwebereria tokuchitomoege tukwane nere buya na bakonyora mambi bo kyatenga nenje na unchukire gocha butata bari bagoteba nga umuske Fred Matiang'i ni gabisire nabwata abantu gete bali akari gotara na barubu na arorira baraikuru gusiba bateba nga mugako ngaimu mugacheta mutari ko masoki bantu bande batagete na barubu babuga to umwana omugeni okire maboko na barubu igubiya njomo nyene tinana njomo nyene ndisandi na morali in terms of one on one nabwate nkagirite calendar of events secretariat yaye musukukora nyali bagana boko yine bayitugocha nabego kwa maybe not lakini ko bishikora akiora biso mugambi tata ngakiora biso mugambi bwensengima kete bagateba nga nabaro batebire ko monyora ara faire bobuya kabi ayebona munabona ayo mu journalist umwakere to komonyora tabisi dia ngyo kubiso muntu muno lyo monene ende abande mbateba nga
igarorekana guchi kunyoma ari bweka abana bamwe abo bataye bakumosiga buya elia anda Jubilee ntuarengo amarieta naratakira harorekane mugaka Nairobi ano mu abwate bano muyega ori no tugukora kire ki atakire kirorekana abandi bagoteba nga yamanya kumanyakana nga abana bamwe abo baorukira eri no mwanzo nande link yabwate ne kwende pati yarenge housekeeping yabo lakini uri kwenye tuikire kwa ndoro tukaba invited tukasoro tukategerera totegerete mune patrite ko teba manganaye bagaitie constitution yabo bagatenga bono so mashinani bono iga nali bali mashinani base kuri recruit abantu kinyangonge icho ko teba we will talk to them kabisa toko bayebereri nabo basoye bonse umanya ko bon the next year watch this space no wote ko banyora kinyangonge icho tutawaleta Munekene abandi ba soiro mubogani baragire umubogani nabo ko kiguna endi jinsa jinde toko ndariyo nando gigi omoto y'umugambi Mwanchu muligeli ni gotole no mugaka Daniel Mabugongo anene mono ni gale ase kiombe keligego tebunga steering committee mubugoriti Starling na narolire nge Starling yabugoriti bibungo tata itikongoroki ngaye babegete starter yabe seberete adana mona ngoroki gali ese gwokeli naroli kirege ntago teba chimbebe binto mbona bigo chaka lakini nende unatebire nga bachakire kobeka gento gikoro kwa chingo na mache baterekire liko na ndamone gentago teba no kuligereria nga mugusiyora asichinse buche Nairobi obekirwa mo nanda asago teba nga emerongebere na isana semia yabagusi bamenya taso mucho Nairobi ni gaigenete bauchi kwikira ni chikuri chikara bagusi boka abanyana bayiki 25% wateba na mona teba igo nende kina ta commentary gabu mwabo tako genda kubwate kura gusi tako transport y'abantu kura kwenda gusi chamani bari mamenyete Nairobi gaiga no muri taxpayers ba Nairobi ga wono no genda no utagenda gusi goikanya kundi acho kuri gusi kwa mfano goso nyango banya kujukubori kurwa oikochorwe igo bari already tumenyete Nairobi gaiga to basukomeke mistake o transfer kuro ya ujuzi tafadhali ya ngikatekire yakorwegara matiangya nyore ebendera litangani nanda amayako nyoru buraibiense litangani kabisa mbiya mono litangani kabisa no kwere chester se kiamege mwate abage kuru kuchubile remember tali chubili to kulika matiangi to kulika chubili ne lieta lakini umuntu to kubwati kuchio yakoruku FOM iyo ndikitani kabisa abagusito soe ekiame kitoba abange mono na itoranyo apagini mpawe nyingi remember ngo chikochora bali officials now down from the grassroots so that's why mnabona Nairobi gaiga teto kole BD kabisa toba ichuli sawa toba ichuli egarerio kato part structure sio jokoro ya county ya Nairobi panya bagusinto no toleka timari nyone chikwende chiposition na chichibwatire koboko so the first thing na kwamba ulinkoirenerie no kweregister a party ekorokwa Jubilee egari ekoroku Jubilee egatoso egari yeime enterebe yetu ile tuikaria state house tuikaanza tutiga mangana mange tikabagara baje aya watebiro kweliki kwa bakichikura yes umubaro bumugusinga kimochi kwa iberalia partners bande banchirane kerengera limate chikura chikwenda na science iwatebire mwende tawakora mapping aya kochere gento kendi ya kabere chibese tuanchira nenga chibese ni factor na ande tuwa mago icho mubaru abantu bawo eline liko mwakira gendi anda tema kego kubwate kura tetakiri genteke kubwate kukiane constitutional right yao wana gote byobwate na bora na gote byobwate lakinto ngakira that's part 2 now lakini bona ga part 1 no ko make sure okwerimisha sole kwerimisha abantu ba minto bwate gente kiao bwate gente kiao egareri nari aito akere matiani gosto mwakira kara exercise your constitutional right ekine gende tangani ekekende roto toje kwikali kwa kabono na mbaringa bali tuwabete bukora Chester na ndi bontu banye kuba bebereri bono tumenye ko bono one on one okay yes
mochi kubage ine oburai bwa Matiang'i kwa ewe ticket kurwa United Opposition buno mugusi kosebuno a coalition ne party ya Jubilee kotebe ne National Outlook ndakweni maiga minini kumarayo Matiang'i remember abachense ba demand munacha bali mbabu ati kabira mbabu ati binte bitu tunarite ngono mugusio no magere barabuna nabo manyite ko nga neru murayobo na ndibona at moment no boro chibo ate ekoreka na kimono nge population yabo nene mono umubaro yo bwato muske fugongo turagenda kubwata kura nande ba narora se gazette bagatanga abasaba ba ekorekana bachite stage etagani bakarangira Matiang'i na wateba na barayi bande bali barigirating abana bararukwe bogo change reformists nande bachire bono bachakire wekorera ibintu naroche oyo kabeire mosemye bw'umurayi bwense muske Moses kuriyo bateba nga the old people ti abasaba basukire bale merobelie emyao baganye timoje mubaye kibese bamaiko bagira chikura bachakire okora ibintu byabo ise kurigereria bateba kuna kulusanga nyabali kibese bagachino ne nyagitali yabo kera bayiguru uyo mwababwa to mujando rero bakari kurangirania marieta bagaruka na tiktokers kwara bauru kiroroso musangerekano yo bamura abalende bataranda kubwate kurere ndenga muroje gendengeja kabe mangana mayo nande atembona chance tukubatu mwabo togende do kuba Gambia matukao sanabira aitiro katata e wiki mbona ngeze mbono and is a continuous exercise muratwara bwa bagekera mbara uruka unayetakire ya abakanye tunari tokwenda ngora abatoko baminyokera ko bayira ngoro baso yime dada mero biliki mwabekiregera bagenda kubwatekura ikibona abo nongo nakubutabwa mero bitu abekira na bango tekya this is a constitutional right no ko basemye nga inasmacha shote gitemati ngusto mutaka karabwate kurero egente gitagani yayiga no kubwate kura tali ngakire kura bwate kura you are right exercise your constitutional right mwanchu muligeli noigwete Daniel Bugongo bunagateba nga nigo bagendrete koebereria ateba nga muno serera ogendrete kona kubeka igalende nga muno muya ko singombe serera mwenu muya singombe serera biya mono kobera no mugake gereke gusieke gereke azire twakeira diboroga elirede twaraga ya bweneire biya se ebwenerete bono Fred Matiang'i watebire ne technocrat abantu baye chakiri kubaumira na inu mwarosirie task steering committee ndio nari in touch na inu se committee nari in touch gusentore in touch nere we turue pie ya yanko motebitoling kitogende tokora pieces of information yamangana ari mokonyora yande atakeire murai yakore biya kubwa asago kora transmitted through the PA which asale era ntubo atiaja nere lakini pia yaye na dogo dine one on one aratoko chunjugirende arore lirita lironge tamwikeli mate wana abuto jineti ngomanya arokera ntu as far as we are concerned ntogo sumo guchiororo nere na bwatu kara renge kengeli kiya na baguti kara renge ke nara rawona chiriboti chino chirerita niko sene chumuntu gabuna toko na wake mbaka uyaga yabona unguchori mbake tokwana tokwana ndoliko likirana tokwana ngimutata kera maliko ramanya siri ya campaign nengo ngumugambi ntumaite muna to chane mungana ito lakini neno matekera mugulike ko official na ande nonya nere liria koira chingaki ngo igundekera umujaji agatebwo somo na chibi nawe tebunga kero uchikolitaya uchikotwara chingaki chia utimoke kwanyara ko bagokurigera likirikia likiro bali twakore siasa ro tokora siasa ori ketori ebintu kerige go stick in your computer pati tali roko manyete go etepie epie na manyete nere muna go process ebintu yae na manyete na rekebe muna go process ebintu yae tata kana shwe mwaka you are very catchy abu ogedete ko gache oroboti urwase talikoraga rwasokire dasi yambya kabisa mugambi mbya kabisa tigandara kubuli bono lende ebiroge byeno mochora nete kwankani kale
lakini kumira na muri bikaro byino ni numwe kabanyana mukurigia enibo yino mwakorere bikaro gose Arsenal mokonyorera this a volunteer group no konyona kutokonyona no ko receive reports gose ama waida muna kumanyire iga mamni ninjengwa ake esimini kamera nkobori kintu one or two kiana arori ginteke monda narani kurwa sore na ndabonde to babasani so that's how we operate mbiya mono okay mwanchu muri ni gotole na Daniel Bugongo asitogendete gukwana na RS mambia bono nabo konyaraka bagukulikia kerengeri kiago asense melia SMS ogenda sense ya WhatsApp onyaraka ba gokore gintu gikoro kwarende utume kerengeri kiago aigara bura nyore ngarende ababako bese committee na arorire ngeye ne nyumbe kali ya nyingani tireikiranga kiego chaka gwasiuri ngana biya nande naro mugaka gakubike ngana yaye asenjiririo gwikiranu agatebanga namanyete gintu gikurukwa eoda yobura yobukugamba yes hiaraki ile chikurukwa taligote bage tugeligitara bweze committee gesoke isiko agirede mbato tebi form yeye mirubirie ya bagendete gokora na ndane ne mono bagotuka baricha ni ngwa kibara imo kibagendere busyo aigana Nsoko TV muruganya Nsoko bwakire nigo chietire chitaike 53 asitogendete gukwane mambia bono tigatwende mutumo komoke tukwirana togendere na Daniel Bugongo. Nsoko TV oboroso bumugusi onye kubwateri boryo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oburuso bw'omugusi. Ponsa kapita ngote babu na buja mane sunu kwenye gena koruncha kati kotera na reke buna kamono nda mateke ndoko korada kinyo kugena kuno kugambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kuna namba ngi kironji ko simakuta mutu na koruncha reke motu meke bikunde bi motu ndiko sinyu korada motu ndiro ka motu yo ndiko kuna come to flani na onde me ya Ensoko TV oboroso wo mogusi abangi na ruteke iririato maumifunga bwato moyo nyigwete ngatindi monto jere yenkaro mororo asamalia tabakondo kama taifa 254 inde ya Ensoko TV oboroso bwo mugusi nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobonchoria ligurito neliokokera nigotokobera ekero kwagurire nigotugutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati y'umuco Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakeresimi ase namba 0700259909. Ayetata suka, ayebaba suka, ayigase ito suka. Uru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna
amabati y'ekigeji obutambe n'ekirangi ao ayukwerorera nowechorera ase showroom yaitu chichuma emisumari chirangi chitangi chiamache nokwana togokora nguru kwemarire ebitunge tyobolemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekene kiage getagoisirwa nkondifura maguta y'eching'eni omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena naria kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores aso muchobo songo ibara ya Hospital Road amagacho Auru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani ya Waminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kosetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turasinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Somo Keni Uru Superstores yonyole vintevi. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Gereli aigane Nsoko TV murubeli Nsoko bwakire na mono buna nagatebi gotoyendete gukwana na umunya committee w'ekyombe igorunga steering committee ya Fred Okengo Matiangi ese okubutora eliete gosigo chuta bagatanga abagoro ku form igorende form bagendete korosie form basaye balero na bate umwaka ngane form na baba bate bayigo inu mugendete ko bate bagendete ko mochorere form como fikira uburuso nakorekana lenda asenchire ndongi kabisa watebire nga imubwate chinjira cyo kwana no murayi ndobate enje to communicate nere kiara ne to kole mi muso to communicate nere in one way or another in one way or the another umurayi egento ngire ntete kuburiga mwagambire no murayi mwamoire information inuna kimogendete kwana na ujumbe ya Matiango Chisika because nabwate kirenga nabwate ikituguruke vision nabwate ingane kumura twaroche ingake ya mumurayi uyobono retire rwense ya America kurukwa Obama natete nga nabwate kirenga ale goteba nga ba America bonsi nko barosiale babamo ngakimoko communicate kirenga cy'umurayi Fred Matiango Chiasa abantu bande abandi batali bagusige kwa Nairobi yabono ngo go exist mure ase bokonyora mutali bagusiboka ase committee no mwachakire kurangilia abantu bandirende abamate babubwate siya maboko babasabuse gose muroje baraba otorana ya tuanzire kanye ne toge ji borro mu imwateba twakoriti twakeregendo twabekire bon tuanze ko kolijikira abantu tuatire we convene asaba guziboka wantu anzire isiko soka isiko tata okay aiga isikolia sanse semwa sokire ababande ngoje bare babwate birengera libikwamba korekana bibwate manganande iga bakora batenga kora tanjoki geka rena urate nga yaya in fact yani bare mo excited tukutubu banjengo kumisa na kumisana yani abisa mnabona urero unduguta yani barabu bagatenga ngikimonyolire iga njugo jomo ndongoro mukongwasi umurindoli no mugusi lakini aba orero barabu bari tayare munabona next month nkagerete God willing ntwase kogenda Kiambu batoka nyirire iga ndatuko kwane barabu yes barabu bari tayare igo mugusine roro murindo nero ore bono ore kuna kweli ndo ngora lakini abandi bare excited I am is actually
serious, I can tell you. Yes. Next time you will be surprised. I'll give you a data. Okay. Yes, we can inera ya renge ya Barack Obama. Kirenga gia Fred Matiang'i mogati abantu gichisi konkire keke. Ikirenga kia Fred na taru arwe yantokoro ke manifesto at the right time. Okay. Wono iga echikonya kuna korosie e manifesto ya ye. Tingutaka go jump the gun. Okay. Asbona iga. Ichigodi yemo endete kuruguma ate mumuro minto na era na endete ko kwari kesuguli ya yemo. Ni karango kwana iga yaka no mogaka. Ni nyuwete kabisa. Wona se minjonera ga endete ni tunto ga endete ya iga etopima nete. Etopima ine. Mudate moje muligiri tukiri mumuragira so bamugose mo endete na era kora mubuli ngiki mugako minto ba minto. Nike gusito. Yoto amo. Amo. Ono matengo na ate mwako minto. Ngisano oyo tumukoyo. Retired. Tiga retired. Kurugusimu muru minto darora. Retired. Judge. Tata. Ngisano kigambiro. Ori amo. Ngamo mure. Ngamo tolinga se bonto kutara igo. Toikaria nabone ntugano okwana. Unabona abasani tule. Na kwana ba. Na mwiso ndi nkwara ba renga kanisa. A weekend yabo naroje. Na kwana gento kitaria se kanisa ya mochinse mochiabogere. Banga na chikuligani bali babwate birengereria so bwamo ngo ni chingwane chini cha mwikire tata ni chingwane cha mwikire no nyuma mosi na kurumbare ngamo mwanchumuligereri mugaka mugo kebekira se enkwani liyo boro yo mugaka nga abana abonsi bachagire bakwanira mugusi ntuna abanta abamo ngo ngora mwikere ntule iyo ntutageti ntumbio usukurwanereria omuntu usukubetereria omuntu usukura amonde togochoba ngora paka tuigwane tata andi watebirira abasayina baramu babegete bali bagora minyoka bwanga ke babareterera era aba barabu tobegitoro era ngwichi yabone yawo nkuigwana bali bono magaga yatwamanye ko basuma ngora buya ya marago batwakore postmortem igari mokore tibuya tata mutakire mokore iga mundiga mokore iga egerende enyarikane watabira ba chikabira chinde chire excited sana iratuka lito guchikogenda lakini abu natangana nganjire ngenda busyo kutrekera boyiko iratuka lito kogenda busirinde twatebi unga ya bono lende moye goyo tulenge nga munyorae murayo mungawona araiga ngakioro chekirenge kimurage kore because na lazima mu anticipate batekero babatebekero kuri gingo tworora maruba abere wano gotwarure lirube lyo gwanchirana no gwate lirube lyo gokoraki lyo goteba ngaya nanjira ni nana abwiro amaruba yiwanza ko babere abwikaine wano o admit no go concept bona ibere go mwabo abana injino bago chakulika form kibarara ndia wishido munga iwiwa tutakubali kena bagutulika na bajuko kwamwa talintwe jukwebe koro na bana remember na wada denga nchuga iga bana bajikinjira midway kara kende bachenji ta something else okay ngi mubigete bono busyo kitangani kabisa mutagetekira aba addressed kwatebiro kuliki yiwe chikura na ande merubiri kyoli ro cyoli mu agent ubwente ko ba addressed ku ruwese committee abantu bamako ndra busyo ina ate bintu bibere abo sibita tutote base Nairobi one osoa igari ye basi yekurukwa Jubilee na mote sababu tutege tokoba banka ororo ekaro party structure sicho ko wanswa na ntuto nyoro biyo so bitumbara ororo tutware bargaining power okay another thing problem ne linga ntonga inwa abantu batumete Nairobi toba transported naenda kwenda kusiwa kwa kachukuro na muraba minto bakora kachukuro kusiku muranje nuba soje kutubura abantu nande kuruga Nairobi bari bara tutigarega iga to akachukuro ga Nairobi baba tengengie to tengengie tata nali turanya 25% ekyo moelio bone gatogenderete muna kwereza ko make sure aba ebichana bito ebibande amone voting card bari batabwa ati bande in fact there is another wing to commission the other day bari batabwa ati bande na kitoko ba identify through schools bari bakura to end school round bari bakura
tubate nande bichana bindo ore katimu kanda gake so aba yotara bwata kibande is very important we ka bwata kibande manje kubwata kwende nabande baraboro bone nokuba psych noko psych is very easy but mama TikTok chao nini mama TikTok yali mo nini babwata batap the only thing we encourage them. Okay. Don't encourage by the way. Na ndiko kwa tuwere kei kunse tu apate vinu ya toko rosalia rogongo bayugu biyali. Bayugu biyali. Biyo mara saga tete kwa rosalia rogongo magaka nande bantu gate abali ngango bayana wakamote kabere. Kiama gya Jubilee ngialete tumura ibyense. Bande bagate abanga nande nabo kirasi nyuko iboro murayo nde byense. Bona liswali neli yali ali gwikanga tembiti kwiraniria ekogera tari Jubilee ogochora mfomo ogochora Jubilee ne twatagita abantu bo mulimo bakotonyora abantu bo mulimo kurwororo bona nkwanike gusigo chime twatagita urero kuba attractia twara kogenda negentu UBA gusekende muna PDP kilikiane umurima naboko na kolete michando kuyorina ngotebyo mwabo kwende michando sana nandi tutagite urira abantu batagite sana nandi batuanjite nandi batutagite munabona genda gusikisi town ora munurere akainiga nabu bakora byasire bingana no mayitebo bona okay so it is deliberate effort deliberate effort yes so tabanga kurwa na Kuru City Salam Club akuru kwa musulbi usu ataba watching live na ni ndo chegaiga oyo kuru kunge Ndruche Media Group atatela ebo chairman Bogongo we need no on board more agencies Nairobi voter registration turnout twapenda kazi yako chairman Bogongo oyo atabanga watagite mosoye kiareke kege kuru kujensi se etimwe yo kuruke umbuli taro atabwa kiribya oyo ataba metobo agoteba nigali chinsemo cha birongo ataba watching engwani ngiye mambia bono na nindo cheri kyosoro kuru chinsemo cha kiumbu na era otabire noale na ndeti gandigere lyondo ratoke gakobuli nindo chega iga nabwo bagoteba na ndenda irana se chinsemo chichi SMS asendoche oyo mali kirege ateba ensoko bwa kire Mr Bongo networking yeno nere mbaka ase abantu bayinse steering committee nabagusibo kamule kinga irete kwa rata birenga mwachakire kwegulembe bisieli lakini yakubulinga nere mpaka abantu bayinse nabera atokewe inse no yere mono gake kera abantu bayinse na target yeito abo none bakwereza munyabere abantu bayinse no yere mono kya nabu 14 part na bara abange tata okay nara batebe bintu mbiro aroro atopisete wetereze gwade yu since 2022 nkiama kia nakoira na obugambi lingate koira neri okay narori nigakoboteba gari chinsemo chia kwa reward na nigo akuru kwa job songa sagoteba nga network yino abantu bayinsamine timbali bakonyora gwainse asirenda abuliri nga kimubigete meruli tigandara aligiriria kose oyo nga kyagoteba igagoteba iga oyo mumanyi na sporo yek nigo ngotebya umugusionde onse asale babe ase nenga ki ya umugusi nyoro mugaka Kenyatta na bulete na bulito ko na rambulito ko kwae no uruboigo na rambulite oyo gachonere boigo ninki to kweli abatabankiye ko yarabagusi batabwena ati ko irari bageri asata birenga ekorekana murai Kenyatta umutangani nanje to mugusi na Uhuru Kenyatta nanje to mugusi asagata yabalende sebirengera libya eno wanyarende kigusima ate chinga kichinde bali bawukilika kiama chikobaike komwake lakini asagata mugusi abaso obwamo aso yakubulinga ekerenga kya yagotenga buchoke machoka kurwa ereru itumbe Kenya twarure tutwara masikani go chia chinse chinde asagoteba matiangirende aira niesiko chia se chinse chinde agateba okorekana chinse chinde chiarale ntubwate masikani nabo yigasagoteba abakusiba bwatekura very good chini igatie chi message chiri naro lese mambi yabono na kikarende goteba nga abana ubakogera twamanyanga nkibalengerete abantu abayinserendi oyoyo heti clarify abo kuchime mono abantu bayinse igamini kulingana na mimi
bali bako babwate inkamwenke abwabwe bono dese abatogotumia stina barabwe bara abayinsaria onye that na ke kya minute in quote nande yabamenyete mono bidongo jiduni kwa mfano ali no population yere ali no tukwerete hano tusingerete mbaya sana ngasingerera mono ali no toko mambi mara no toko njukana onye mnabone mfano stwarenge tali negarenge ngagosenga nase Lavington na benga muna ali nsali sabantu bale bali bawo chakyubugima nana bara bange nene target yuna nabwo muligerete murai watabire muligerete abantu bali bayinse nando watabire target yine sera sabantu nabwo abara imbale bale kurwise byamabinde lakini banjete matiyangi formu ye inogere yibono yabekire yonsi embaliri gose paroro bararukia makende bona wata PDP bande bakiri kurwese byamabinde batenga intuntu bwatomo yo bwogwanja nebi onye kwarorera mangaseti onye kwarorere tayari byekire byamange kianda bire coalition yemo muna byagusi beyonce pibira bintwa ntwa iwana babasoire nande ntogende tukuligie binde bisoamo muna bona igantogende umunene itonkagerete tarairi nagende tukono gusuma agende tugusumara renga igo kabisa enyombe ya ichoire okay tigango ndaraligereria nando ondenaraiga yoga kurukwa Eric Nyangabu bolia bugongo ngaki babangete gochia gusi kwa matiangi na opposition leaders once and where cause last time I realized kuingia gusi stadium was not easier oyo koire gusi no gwate bago karemere mondiro bya tebire ngaki muru bereti muraya ko genda gusi maiteriri gachieta geta mulindo gachicha lakini ogenda obure ochekoira no mwago mindra bora nyore chibande jiri gwasimegete chiale korekana jira bete biye kinyambi kiabo koiri tinkwere ongo comment a general comment indarwe remember bogonkoyo is not a secretariat bogonko na committee ya Nairobi County, specifically Nairobi County ntiringa sasa pakeso ina ini liswali area unga kijale konyarekana ali direct kucha secretariat anya tabu atina lakini bona naboko muire na ba kumwereria ningenderete ningende ko comment not kuiraniria karuwe comment comment ndauni ringa ki introduction ya renge na chachu utali manga ngwa rinda akora mangana iyo dini introduction na chachute wancho muligereria usinere buya kuchuta limo nere buya kuchuta limo chodigelire je badobora yachichaji kumubuli aliyo tajale kuireneli nara igadaro liro kotebanga inche Wilson iteba Wilson tebyo mugambi agende bwango chinga kichialire tale chinse motions ensa ya matiangi na bera atoke ko moro kichinsa ikomine ibere cia mambire kini kire chinsa kianda cia magororo atabanga tabyo mugambi agende bwango liori na njire ngo munango korogorwa ngomekishwa ndi monyolere icha wabu iyo idasa guda idea mote yo mugambi agende bwango bunatebire kabisa ye munango korogorwa ndi dana ni nango mnyogo jimo tebe mwagabugo gagotebia gabwate jinjira jinjinge cyuko gamba no mugaka yes ego trepie nere bwe ko monyene na bako motebe karagia sindikanire karagia sindikanire wana okay bugongo minto kwatemire sana asante kwa nere igoro ye murobel mubegete Nairobi gaiga ninyegete Nairobi mate egento muchanda sole na mugo zone muigwane ndiriye ikire nabatebi chikire kingo ikakire chiakana na andi chituke chibese nchire mubuko gasiri no mwaga kolire committee na bera abaseko be yabose tebyanga abarwaniriri bale Nairobi no mugusio Nairobi na kimuru biretiagere mu chikorra bose monyore birugo byogocho no mugusio gocho achiko konyo mugusi n'abantu bandi bali bwatamagana ekinda tebyo abantu bamintu bakoriyo bora wa Nairobi at a right time de toligichinga kitoikaranse turangeranie wali candidates ninje ngatemti mbarangli turara gosoli turara nywe chayamo turagamba tutaragenda icyo kuyanikira turara chunjuka na matwebererani
the word here no kwebererani no ko negotiate okora conversation na kuigwana. Okay, mangana oyo mwali mwanchumu kuchisu mwanchumu ligerelie sachinde amanyerende ngabono lende bogongo ikira otebire ngo kwebereri gwachakire mbiyamono ryangana ryo mwali neli efomu matiang ya kabere bwata ekura ya gatatu kuranje soye pasi ye kurugujubiri. Okay, ya kane to basa ko genda gusi ko transfer jikura cya ujugusi tigaraga na Nairobi tafadhali. Okay, wanchu muligereri nigo tole na Daniel Bogongo asendo chenga chekire chinga kitubwenete kubutora kuruga igatwa kwane nera semambi yabono na namono abako berese committee korambali eteki hapo bagoteba ngamangana nale batakwane basokisko toyaigura kini onya kwarora biri yako jegerio mugako mutwe ko jegeriga kwamanye bibwa njiranire biri yako koteba akomera kwamanye byumba genda tekona kubitakuna aigane Nsoko TV mwancho muligererie asetwa batumurobelite Nsoko bwakire twachagete 12 cia mambia twaligendiriga goikaboko bono igara kinintete goteba iganga Kevin Kombo twarorire ase gwatebirenga no kwaringeme yomurobelie Ndruche Media Group mbuya mono musuli gwegesusu erikinyanga una banke ntagete kuligereria mngetebwa ngo bwango mbara barabe nanchire ekogera lirina buranyole ntobaligerere tiri twali kuligerese sechinsemo chechi gazeti ni ndoche Moseti Innocent Kebande oyago teba nande gakuru kwisokuru elikyosoro mbuya mono na asengenda teko tebinga aiga Nsoko TV mwancho muligererie na bera toketi nyara ko bagingo soma chionsi nande job bisongana rore message yawe se gwateba amachani alina chiete gukuna aligoro na bwatenchirende yo testigwa se gwatebete ngana buranyore gasangana netigwe rende ne birengera libyabo na birora nane mono kale gateba nga ekyo talikerengo gyoka kialingi gyo test amachani ayo nara igo gateba niga kurukwa akuru itie kinyoro keli Kenya agateba Nsoko TV mbuya mono asumurubeli no muya tigankorera abo nigo twali kubwaterana na Diana Burandi ndemo ogenda sensemo ya kabiri studio nindo chegali toldi mumura ekebega ogotara oligerelinge kamera mburungere chibicha mburunge chire na big boy producer John Kebatinera no alenga senseme liyo koranga maliogi na kirentu gikiranire asenjira bwikiranu kwa niaba ya timu yonsi pia Rosi Murubeli Nsoko bwakire ni ngota itumira ne mambi tichigatatu togendere gukora mambi gaiga ege kosi kendenge karuete nyamira na kero gikabuguletie dosi nene yugo kwanera igoro yobule mibwe chai aiga Nsoko TV Italia na Innocent Onyango.